Jan hi vel a hung viral Pu Paulal Lal hin. Eiho, koimacha CSO hen lang Kuki Inpi hijongle Central lama lhai lhai te hi ven. Eiho, i gamsung uva hung diu, i gamsung uva thu i sei diu, i kihoupi diu ahi atin. Hiche chungchang a hi nangman ipi na sei nom am? Kuki nam pumpi dam ute ti le vang chun haosa hi suhmang ding ham, semphat ding ham, chite ni hi na. Aum lou le vang chun ipi bol jong le chun, kinepna um kasah lou pi kei vang chun. Oh, gal sunga hi nangman, gal hung kipat a pat na hahsa na sah pen hi na, ipi ham na mudoh le. Ipi pen hi, eiho society sunga, na vet lal pen a, hah na sah pen am na, hiche pa hi, nangma lunggel dan nan sei thei na. Gal a pohnat um pen le imu a hahsat pen chu, meichang ka nei ta hi ve. Amasapen in, Nampi Media YouTube channel hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin, ka liamnau le ka ngailutnau salam kahin bol uve. Mi jousen i ngah lal diu, ahilou le, tuni kho video hung kibol hi, i vet nom cheh diu, kinep aumin, ajeh chu, i nam sung uva dinga mi hetthei tah, ahilou le, hangsan tah a, nampi a dinga panla, Pu Hejang Misao toh hin chomcha kihoulimna kahin nei hon ding ahin, YouTube subscriber ho ahin, chule viewers ho koma hin, question themkhat hi ana kidong khomin, mipi ho a kona question hung kidong ho jong, ama hi dohna in anei diu ahin. Hijeh chun, hiche Nampi Media YouTube channel a hin, Pu Hejang Misao hi lemna kahin nei e, kakipah e. Amen. Tun, kihoulimna hi ol ol a hung chal ding ahin na. Kahin doh nom masat pen chu. Damsot in lang nampi a din thil tamtah hin boldoh in lamkai pu. Kahin kadoh nom chu, Kuki politics in ichan aphah a, chule, hoilai chan ihin phah diu ham ti hi aman ahin doh ahin na, nahin donbut thei ding ham. Kipa um e pi le viewers hon, question nadoh u hi. Adihtah chu hiche question hi doh dinga lom Kuki Inpi ham, ahilou le tutua political talks, CPSO group ho kidong le vang chun hoi lheh ding ahin. Ahivangin, neidoh ngal jiu chun kahet khamkham hin sei inge kating. Politics hi thu isei dinga le, perspective nia sei ngai in, khat chu ipi ham tile national politics in, anina chu international politics ahin. National politics toh international politics pa hi vetkhom a sei ngai ding ahin. Ajeh chu issue hi, Doctor Mark Thangjamang in jong ana sei jingin, eiho a hi history neite, even UN a, i thusim u hing jing. Atina bana Doctor Satkai jong, eiho Czech hi, Czech hing ahi tin. Czech kinei cheh jongle Czech athi umin, eiho a hi Czech, i Czech u hing hin, anytime a Czech hing chu sum kidraw thei tina ahi jeh a chu. International politics toh national politics a vet angai jin. Tutu hin, i politics u i vetna hile, national politics a hi, a level level sei ngai in, first level chu ipi ham tile, Kuki nam mite hi, British te chan jong ana satna, hichan a chu, politics sangtah, gal han jeh a chu politics thupi tah neite ihiuvin, anina chu hiti chun ihung uvin. Hitia hung nauva hin, i movement u hi, Pu Thangkholun, ahin chutah tengle Pu Nehlun, amani lamkaina in, arm movement hi ahung kipan in, ajeh chu eiho a hi alou theilou ahi, a context a isei dinga le, arm jaolou a chu movement hi bol hahsa ahin. Achea chu arm movement ahin pan hon in, amani arm movement hin pan hi adeh in Pu Nehlun arm movement bol hi, kichehsahna Kuki politics hi ana mu in, aman abol dan jong chu, lunglhai um tah in akho kho a hin, chulai khang a chun gari jong ana ha khat pon. Akho kho a hin ana che in, mi mobilize na bol in, mi tamtah hi, i nam diu khonung thu ho hi ana ha sei in, mi tamtah in jong, support na, ana mu in, chuban in Pu Thanglun in, arm movement ho ahin pan uvin KNA tin na. Pu Nehlun in KNF tin hiti chun ahin che pin. Hiti che politics pa chu ahung che, hung che in tu hin, i politics hi, alou thei lou a chu arm movement a ache jeh a chu, KNO toh UPF in hung kikhen kit uvin. Pathen lungset chun KNO toh UPF a kikhen vang hin, kibah lou nau i political goal u chom chom ahin hi kha chu, amani jong hung kihouto uvin, political goal khat ahin nei uvin. Hiche political goal hi tu tadi dinmun a hi Pathen jal a chu, government toh talks ache lai tah hin, hiche hi, hiche pa hi kaseina hi national politics ti pa hi na. Ahin isuhmil lou diu chu, North East a dinga chu history hi sei ding teng le, Kuki ho kal a history nei hoi umlou ahin. Abang khat le ni hitin sei in, Muivah khun, eiho history hi, aotna otchan hin, eiho history hi nei khat phat phat le, chan ham phat na lengdoh ding ti jong hi, chong khu dihtah ahin. Eiho history, even, international level chan a jong, mihon history hi recognize a eibolpeh u khat hi, atu dan, amanchah dan, achepi dan hi ithem jep pouvin. Aboina tah hi, phung politics pa hin, inam sung hi, hatah in, eipui uvin hiche pa jong hi, nasatah a weakness khat ahin. Hiche national politics a hi sei dinga hi, tuchan a hi, adihtah chu, even The Mirror in, khatvei, ahin sodohna chun, eiho a hi, TC, Territorial Council a dinga hi Central Government toh eiho thingnoi ho hi kinoptona anei uva, date 8, May 8 nia hi soi kai dinga hi tohgon nom ahi ti hi, talks a pang ho tahsan umtah kona kajahna bana hi The Mirror, India dinga, ipi ham, sihnei langnei bei hela news report bol The Mirror, Karan Thapar in aran The Mirror in jong, tahsan umtah, government a kona hichan ana phah ho seiyin, aman seina chun, Territorial Council ahi jeng vanga chu financial autonomy chan neina ding pa chu, ana kinopto hin. Hiche pa hi, Biren in ana het jeh a jong chu, hiche hi sabotage abol chu hiding ahin. Ahivangin, Pathen tohgon hidingin jong katahsan in. Hiche sanga hoijo chu Pathen in eigonpeh nom ham tin jong kagel in na. Hijeh chun amahon gal in pan uvin, tha chimit ding eigo uvin. Hiche jeh hin issue hi amasa sang chun alen cheh kit in. Amasa chu eiho national level issue seh jeh in tu hin, Pathen jal in international chan gei in issue hi eidopdoh peh uvin. Hichea chu hiche international chan gei issue UN kisan hen, hihen lang, chutah teng le European Parliament hen lang, UK Parliament hen lang, Australia Parliament hen lang, hoilai lai jong le issue hi, min ahetna pohdoh u hin. Hiche pa hi ipi ti kichun tup ma, ipi ti, hichea kona hi i politics u hi nasatah a hatsa be ding ham ti pa vang hi, eiho lah a hi nasatah in hiche pa hi alhasam in hiche vang seinom tah ahin. Doctor Satkai toh khatvei kakihou chun ama in, UN a jong khu indigenous community khat hina hi membership inei nau jong aumin. Chujong khu aman apohnat tah khat chu midang koiman anei be lou hin, eihon inei u hin, hiche khu khangdong hon, ahilou le tu politics bol hon amanchah dan nathem pouve ti hi aman jong pohnatna tah khat hin. Aman, keihon hiche chan kana boldoh uvin, tuin kalhanglha tauvin. Koiham tua aban tol thei. Even UN a jong, anytime a kihoulimna lang pen lang consultative status ho khu, ipi ham, hiche status a eikipeh ho bang khu imanchah them lou dan u apona in. Hijeh a chu ikichep diu dan hi, ground level a mipi, mass movement hatah a che ding, national level a talks a pang ho mipi toh kijatoh jing ding. Achutah teng le alou thei lou a chu, issue hi international pressure umna dinga chu international level a kichep ding dan pa hi hin. Tua hi, hoilai iphah u tam ti pa hi, lengpa sei dinga chu, akicheh lou um ahi na. SoO ho seidan na chu hile, hiche gal a pat na chu Territorial Council chu, kiladoh a separate administration hi. Thathah beh a draft kibol a MOU kisubmit na, interlocutor pan hiche chu ei accept peh uva, Indian Parliament na, ahilou le government in, hiche chu issue chu asei ding, Hiche chu government khut a um tai ti. Chi level chan chu i phah u ahi na. Tu hin, chomkhat chun, thudohna khat le ni jong ka mu chu, Biren CM pa jaolouna, Central a Home Minister pa in, Governor ahin, Chief Secretary ahin, chutah teng le Assam Rifle langa sepai len ho ahin na, intelligence langa, security advisor ho kou khom a kihoupi u hi, ipi thu umdan ham ti hi asei uvin. Ipi um ham ti chu asunga chu kihouna chu kihepon, ahivanga chu igel diu khat chu government hin solution khat vang hi asem nom e. A solution chu ana umsa khat um ahin, hiche Territorial Council with Financial Autonomy pa chu ana umsa ahin, tua hi eiho hin, a ground a hi meikou dan pa hi ivet uva, chuvang hi Territorial Council seh seh thei taponte, keiho vang umkhom thei mong mong kahi tapouve, kakikhen teitei u ngai ti pa khu i demand u hijeh chu, achea chu, hiche pa khu iti solution poh ding ham ti pa jong chu agel khom hinten na. Chea chu, nam mite hon isumil lou diu chu, taonan jolel imacha neilou hi. Ihou Pathen hi thil kidang bol Pathen ahin, thil kikhelsah Pathen ahin. Chea chu tahsan puma itao uva, tahsan puma Pathen ivet uva le Pathen in eiho dinga thil aheitoh ding ahi ti hi tahsan pou te. Hiche politics chu, Pathen jaona pum, taona puma iche toh uva ahile, eiho ding ahi mo, ima umpoi ti chu kaga seidoh nom e. Kipa um lheh jingin, thudong pan ahin doh khal lampi a hilchenna kichehsah in nangai tauvin, tun aban hung chalou tin. Eiho inampi sung uva dinga hi ilhahsamna pen u hi nangma mudoh lai ipi ham? Lhahsamnau kasei tan number one, mi in, national and international politics kichem laiya eiho nam, phung politics ikichep pau hi. Hiche hi ilhahsamna pen khat u ahin. Hiche phung politics ikichep jiuva hi, thingnoi inei ho jong hi, Kuki min apat vang uva khu, aphung ngai bou chu. A Kuki khu, janom le jadao le na. A Kuki min aphah thu hin, phung sepai hi chu. Phung sepai hi jeh a khu, nam level a lamkai inei doh thei lou. Hiche chu khatvei jong kasei tan. India a kei, interlocutor ho toh kigop lah a, phatsah kijatto jing tiu te. Aman seina chu Kuki ho hin galsat dan hi nahangsan uvin nathem uve. Napu napa khang uva pat in na. Hiche fighting skill nanei uve. Chutah teng nathoupha nagam u jong hi nahon nahatnau khat ahi. Ajeh chu mol lhang nathoupha uvin, hiche nahon nahatna khat u. Nahatmona pen u hi ipi ham? Tua neidoh u chu. Ama vang chun phung politics ati pon ahivangin aman sei chu Kuki ten lamkai. Nampi pumpi uva lamkai ding nanei pouve na. Hiche chu ipi jeh a neilou ham tile phung politics bol jing hiu chula. Koi ong, ama president hi a nampi thingnoi nahi uva ahile, very capable. Angailutna jong um, chutah teng le man thei tah. Phung dang hi jeh a post len chang um o. Amin jong pat dau tina. Post len lang khat Home Department ham, ahilou le Finance ham, ahilou le, General Secretary ham, ahilou le ipi ham post, ahilou le, tekah khat in President pa chu tun ahimo tai. Phung dang in atu ngai am? Phung dang na kipe ngai lou chu. Achu chu le, Kuki min ipat uva, thel idoh uva, ibol nana vang uva hi phung thingnoi ihi nau pau hin. Hiche jeh a hi nampi pumpi ding lamkai hi ikisep doh thei lou hi. Achea chu, hiche inei doh thei lou pau hin. Chulanga hi khat thu lah ding, khat langa khat thu lah ding, langa khat thu lah koi thupen kila doh. Achea chu unified command nei thei lou chula. Lamkai khat nanei lou hen tua unified command um doh ding ta chu. Langa khat sei le langa pam lou. Langa khat sei le langa pam lou na. Chutabang phung politics ibol pau hi eiho dinga lhahsamna lenpen. Hiche phung politics a hi imachal thei lou nau khat chu ipi ham tile lamkai. Lamkai nam pumpi, ken lamkai kati hi Manipur a lamkai ding keu hilou chu. Tu chung chun Kol langa kaga chen. Inam sepai ho ngailut umtah, lungset umtah, hangsan tah pang ho ngang kaga mun. Chule igam tophau anop dan Pathen in eipeh u, Canaan gam Pathen in Israel mite Canaan gam apeh chu kageldoh in. Tua ken kasei nam lamkai hi Manipur a Kuki ho seh seh lamkai ding pon, Manipur Kuki, Kawl lang Kuki, Bangladesh lang Kuki ho huitup thei lamkai kati. Hiche lungthim vision nei lamkai tunia inei lou piu chu. Hichepa hi ilhahsam nau khat. Hin anina ilhahsam na kit hui pem tile, eiho hi nomenclature a boi te hiu chu. Ipu ipa vel thisan a Kuki politics ina sempeh tauva le, tuna adu ada isei lele jing uva. Mitdohna ding jong hideh lou na. A Kuki chu pao khat tho seh seh a ilah kha pao jong hi. Chong hi imu khel len tau hin. Chutah teng le pao khat seh seh ho ahi ti ho jong hin. Lhengpa sei dinga chu eiho pao khat tho ho tribe ma iboi ji uva hi chu. Ahi chu hi, Kuki chu mi jouse hop ahi. Hijeh chun mi jouse hop hina dingin eiho pao khat tho ho. A tribe mina iboi pau hi, kihou cham u ti, sucham u ti, tia pate ho, phung lamkai ho, bulpi ho, chutah teng le phung kiloikhomna ho, thingnoi ho, chutah teng le Kuki Inpi hin, Thadou Inpi hin, nungah hela khela kijol a, kihoutoh ding jong kinom lou chu. Ahi chu kimu ji chu, adang hon, na pao khat tho ho bou hi ati louna dinga chu. Tribe ma iboi mana pao pai lhau tin, eiho chu tribe khat in kichehsan um leu hen, a Kuki chu mi jouse kikhai nai thotho chu la. Atua hiche aumsa tribe khat hi, apom thei lou tamtam jeh chu, kei Thadou kahi poi tia, any Kuki tribe akibel kit le. Any Kuki tribe ahung umdoh jeh chu miho chun Kuki chu tribe ma ahin lah kit le. Chea chu tribe, Kuki chu ahin pom thei lou hi na. Ken kasei chu, any Kuki tribe hi, Thadou tribe ma iboina pau hi, kisufel le hiche hi asuhthip sa ahi kati hi chu. Achu tribe khat na iumkhom, mi jouse chun nang jong kei jong same tribe ma chu certificate ikilah thei uva, hiche tribe kahi kichehsat hi teng le, Kuki lah koi nahim tile, hiche tribe hi ti chu kisei thei sat chu. Atia chu man, hiche tribe kilou, nang phung toh, kei phung, nang phung chu iti ka tribe hi dem ti langa, la atam phat na chu, hiche chu kahi poi, kei Kuki kahi ti doh le pao khat tho ho dinga chu tribe khat dan a chu hung umdoh kha hi na, chung hi vangset um tah hi. Ahi le kei mu dan hin, Pathen in, ipu ipa teuvin Pathen ahou poi tiuvin, ahivang akitah nau ipha hi ve. Amahon doi in ahouvin, adoi hou khu, tu khanga study ibol uva, research ibol uva le, Chungmangpa atiu jong hi, i Pathen u ahi chu. Kanga kithoi nau jong, agu bang lou hela, akoi dan ho jong, Pakai Jesu agu kisuh bang lou hela, um dan ho. Na. Chu khu hile, amin chu Jesu Christa ana pat lou thu hin, ana tahsan u hi, hingjing Pathen khat vang ana tahsan u chu. Achea chu, hiche Pathen kitah tah na hou jou la na sei lou. Khatvei sei le petcha. Ipu ipa te hiche lungchang pa chun gal ana sat uva, eiho politics hi, Kuki politics nei sem hin pi uva le. Hiche politics chu Pathen in tuna hi, ipu ipa te kitahna pa chu amu a, eisuh hing pi nom chu. Kuki chu athi tabang hita chu, ahivanga tu chung gal jeh a hi, athah beh a hung hing doh kit hi chu. Kuki kati jeh chu, pao dang tho ho hi ka pampai na hi pon, kei vang chun amaho khu kei sanga Kuki ahi kati chu. Na, ama bou mi hoitup dan ithip lou jeh bou hin. Kei sanga amaho joh Kuki hi chu. Chea chu Kuki kati teng le midang ka pai dan in gel hih uvin lang. Chea suh tunga thah thah isuh isem doh pau hi. Lolhinna ding hile phan tin achuti lou a le. Lolhamna hi kha ding ang ti jat nom hi na. Chea chu inam u boina number one. Phung politics hi thingnoi seh seh na bol hi pon, mipin jong ibol u hi. Mipin jong ka phung ka chang ti bou igel khoh jiuva. Thingnoi phung a level a hung leng doh chu. Hiche phung politics achi sot chan a chu nampi pumpi lamkai ding um thei lou hel ding hi. Tuni hin ken ka ngailu lheh tin ka kisep don tin nam lamkai ning kigel jong le, hiche langa phung hon ei accept lou ding. Lang phung hon ei accept lou ding, lang phung hon ei accept lou ding. Chutabang chu midang khat Pakai Jesu jeng a hung jong le, nang phung hilou jeh a accept lou jeh a chu nampi lamkai ding chu um thei lou hi. Hichu ilhahsamna pen ahi. Hiche pa hi Pathen in eisuhtup pi niu le. Ken ka Satan mun khat ka houlim na Israel mite chu Egypt ama, gam a pat ahung doh uva chu, ato jouse khu eiho to toh kibang chet chet chu. Ikibah lou nau chu ipi ham tile Israel miten Mosi nei a, Kuki ten Mosi nei lou chu. Nei lou. Hiche pa chu chu ikibah louna. Tuna Mosi tabang khat hi Pathen eipeh niu le, i movement u hi alolhing sai kati. Oh, okay. Kipa umin, tua ban kan doh nom khat chu. Eiho tua gal um ta chu. Eiho hilai Manipur sunga service bol ho hi aki resign uva pha am ahilou le. Amaho abol bol u hi ipi ti am nangma lunggel dan a na. Service resign ding kiti hi, eiho chun separate administration i thum man uva chu akimoh resign ding jong hi, ipi ham seikhel kha diu hin. Separate administration hi i sumil lou ding chu tua hi i thum hi chu. I thum u chu i kimu lou lai hi chu. I thum jing lai uva chu service bol ho vang chun akibol jom diu chu pha chu. Ajeh chu galsat kiti hi, history vet nai le, gal lel ho khu supply line asuhtan pi uva, neh le chah umlou phat na, melma hon alon uva, gal alal khau chu. Tuna jong i galsat u hi, tuna service bol ho hin, amahon jong ajo chan a pan alah jeh uva chu front line a ding ho ding jou hi chu. Hipa sumil lou diu hi. Chua chu service bol ho state, i sei u state ahin na. Chua chu state resource chu amahon, a resource jouse amanchah uva eiho i khet u hin. Chua chu chua amaho state resource i muna pen u hi law i san u hin. Chu law ho chu eiho kivenna, eiho dindohna i man thei u ngai chu. Ajeh chu i demand jing nai uva chu, hicho chu i pailhah uva le, kel i thu niu le iti gal i sat diu. Bongchal changchil pat amu som hin ti chu Paul in. Galkap khat chu ahung gilkel a le, meichang jat po jong le ipi kan diu. Bu phatah neh ngai, ahat ngai. Mi khat chun bu phatah neh teng le dam thei chu na. Adam thei lou khat chun iti gal sat ding. Chua chu state service bol hon ki resign hon i mo tiu hi. I sei hi jong le hen separate administration i mu niu le mo aki resign sat. Alou thei lou na. Chu lou thei lou. Okay, aban hung chal ten. Kuki toh AKT kibah lou dan nei hin sei chet pi thei diam nati. Chi hi i sei diu va le 1956 masang toh 1956 jou a chu, sei khan jep angai in na. India hi, 1947 independence i mu u hin. Achi masanga chu nang Paite, nang Vaiphei, nang Simte, nang Thadou ta koiman eihet hilou chu. Chi masanga chu eiho jouse Kuki ta min eihet u hin na. Achi, 1950 a chu Republic in mu u hin. Acha chu independence hung hi phat uva chu government hin amun mun a hi commission asol a, koi ho chu tribe ma um thei ding ham na. Ti criteria um soh kei hin tribe khat hi theina dinga chu. Achea chu eiho jouse hi any Kuki tribe ma in um u chu. Mizo te jong any Mizo ana hi na, Naga ho jong any Naga ana kitia. Achea chu mi masa ho chu na ve leu hen. Sepai pang ho jouse, service bol ho jouse chu Kuki min a ana che jiu chu. Paite jong Kuki min a ana che, Vaiphei jong, Simte jong, Gangte jong na. Kuki min a ana che u chu. Chea chu 1951 a chu any Kuki tribes ta hi ana kihet u chu. Le 1956 a hi tribe modification hi hung a hi chea hi, ama pao chom chea hi tribe hi hung kikhen chu. Eiho keu hilou Naga ho jong na. Ana kikhen hin. Achea pat na hi any Kuki tribe hi ana um talou. Ana um talou, chea chu mi ho hin tribe hi aphung min jong hilou, na. Phung min toh kimatna jong umlou ho hi ana bol lou le, amaho hi hat cheh cheh u, dam cheh cheh u. Eiho chu Thadou a hi mi masa ho chun, chi masanga chu British hon jong chun, Thadou ta hi abang le lekha ana jih u le, hichi hi hithei pen ding ahi ta Thadou a hi ana koi u le. Amaho jong chun, si inte ta ana gel lou mai thei. Chi hi kibahna pen hinte ta ana gel jong mai thei na. Ahilou jong le thil amu sao lou jeh jong mai thei. Amin ho jong sei dau tin, amaho chun Thadou ana koi kha u le. Chi Thadou chu agui ahung kisut teng le, Thadou chu khat sanga chapang na. Ahung hi le, eiho chu custom neite hiuvin. Custom a chu mi upa chu mi naopa noi a um thei lou chu. Chi chu jeh hi chu. Bol jong kibol ngai lou. Adih tah chu mi naopa jong khosat ngai lou chu. Mi upa um geh geh, um geh gua kei haosa lheh jong leng haosa kasat kabol thei lou chu ka upa umna lai le na. Hiche tabang chondan ana nei te chun Thadou noiya kei iti kakikhai dem ti pa chu ana ging jing hi chu. Ahile bang khat chun, keiho chu hiche toh kimatna kanei poi, ati le, Guinu toh hung che khom le, apam hon jong, apam ho chun Guinu toh tebe lou ding ahi, hiche Guinu thu hi poi, ham le pao thu hi, chondan thu hi ati kit u le, ahivanga chu alou thei lou ho hi Gui kisun te ahiu chu. Gui kisun te chu kipai thei lou hi chu. Kei kathusim nasut ding le, ka upa koi ham, ka pa koi ham, ka pu koi ham, na kisun tete chu. Gui kisun te hi jeh a chu Thadou chu hung kisut teng le thei mong mong ji lou hi chu. Achea chu, Thadou chu kahi thei lou ding ahi ti jeh a chu, Thadou tribe bang na kilah lou, sim te a na kilah lou um kit nalai chu. Pao khat hi tho, chondan khat hi tho, ahivanga na. Thadou kahi sang chun Simte, in ka tribe kilah nge ta, tribe chu Simte a na kilah loi. Vaiphei mina tribe na kilah loi, i dimset u chu. Ache phatna chu hiche di tho tho sang chun, any Kuki tribe chu suhing kit u te ati uva, Pu Holkhomang, MP ana hi lai a chu na. Lamkai khat, themkhat chun, ana thah cho hing u chu. Any Kuki tribe chu. Hiche ahung doh a pat na hi, kibung khat na hi, hung len cheh cheh chu. Amasa chu, any Kuki tribe hung doh pat na Simte tribe lhom jep kit ta chu population na. Ache phatna chu i sumil lou diu chu, tua jong, Thadou kahi thei poi ti jeh a chu, Mate hon jong tribe akidel doh tau chu. Mate hon ipi pao tho ham? Ei pao. Ei pao tho chu na. Ale, Vaite hon, keiho Thadou kahi thei pouve, ati uva, Vaiphei a lut tau chu. Ache chu khat le ni hin, i pao ngai lou tah khat hi, Thadou nahi nom lou le, kipot ta. Nang um hi jong chu phu kho am i ti pau hi chi hi, lheng pat sei dinga i ngol nau chungnung pen hi chu. Ache chu eiho democratic country a um hi, democracy a chu na number thupi chu. Mi hon iti le ka number atam in, ka thu achin, vaihom ka pang ne ti, ati a, eiho chu, nahi nom le pot ta ti le. Hichu i ngol nau chu. Min, ai he, kahi poi ti jong le, nahi da ding ham, nahi chu le mi tia, mi pui pui di si ava na. Chi tabang thuchang hi ginchat lou hi lamkai ho kamchang a kija chu. Ta nahi nom lou le pot ta ipi jeh a Thadou na dem dem ham ti ho po na. Chu chu hi. Chu chu ken kasei chu, Thadou chu as a tribe ma 1956 a recognize na hin, census dungjuia chu Thadou chu Manipur a dinga largest tribe hi uva le. Tunia chu kahi poi ti jeh a chu Thadou noi lang behseh lha ahung hi sang chun kihouto utin, hiche status quo hi maintain utin Manipur a dingin tribe lah a alen pen atam pen hi ute. Hijeh chun kibung khat ho hi dialogue a bou kihoucham nam thei tia chu dialogue hi na kibol le. Phung lamkai ho, ana pun asuh kei uvin, akipah asuh kei uvin, ahivangin kah la thu kijah toh abah le, thalchoi hon, mi asuh kichat loi um jeh a chu hung lou um le, jeh a chu, i nam u chu, hiche a chu na kinoh dan hi chu. Oh, okay. Hiche pa jeh a chu, any Kuki tribe hung doh ahin. Ale, amahon asei khu, hichea kihoutohna ding ana gon uva chu, ahung lou ho hi, tu khangdong ho, jah dingin sei inge kati. Ahung lou ho hi phung thum ham ahin, Thadou noiya khu 31 um hin, 31 lai 28, 29 ho hi hung khom uva, ahipoi, khat nai um lou le thei poi tia, kihoulim hin, an thum ham, phung thum ham, li ham hi hung lou hin, amaho hi khankho abol uva, jubel adoh uva, a in uva, um umna gache uva, ahipoi, i kihoutoh lou kho ahi. Achuti lou le eiho hi, i mah thah teitei diu tia hi. Khankho a jubel adoh uva, aga jol nalai chu. I pu i pa te ven, ijat suhkhel nei jong leng, jubel an doh ma ka in a hung a le, ka pai thei lou chu. Hichea chu amahon ana pai kit u chu. Min khankho bol a jubel dop la, ahipoi nangho, hiche kihouna chun nahung pouvin ipi jeh ham, ahipi le kithah hou kit u te, i umkhom lou kho e tia, aga jol le, hiche jubel jong accept pi lou chu. Ache phatna chu amahon sei chu, hichan a kibol a, anop lou a le. Hiche Thadou chu, iti jong le, ka pu ka pa te hin, pu gao pa gao, ka kichai ti chan gei na sei khau chu. Chuti le amin ama pu pa chu iti ba pai dam mo chu chu um in tin ho, AK team. lungkitoh tah in um u te. Ahin, i kihoutoh niu le, hiche chu, khat na umkhom kit u te, ti hi kot lentah kihong nalai chu. Achea chu, min khankho abol a, jubel gadop ma, kihoutoh ding nomlou ho toh chun umkhom ding chu amaho dinga chu hah thou hi chu. Amaho dinmun a chu ka um jongle na. Hah hi chu. Chu ka pohnat pen vang chu hiche hi. Eiho, pao khat tho ho, atam pen te ho hi, kihoutoh u tin khat na um thei pat pat le na hin, adang se hi Kuki ni poi kiti lunghang diu chu. Ei, iti kahi dan em, iti nei pai diu ham, ati diu chu. Ta chu mi nahi ti ti chu koima, nang gat na insung kisem tup lou a, kei insung a ipi thu nung nei ngai u. Na insung kisuhtup in. Chuteng le, adang sese chu aban neicha hung dam di chu. Hichu, that's logic na. Kipa um lheh jingin, AKT chungchang a hilchetna kichehsel in nanei tan. Tun aban hung chal kit le hen. Tu chung gal a eihon attacking hilou a defensive bol pau hi na, ijo diu nam ti khat aumin, hiche pa hi nan donbut thei diu. Hiche hi kahoulimna jouse a kasei hitan. Avel a sei ngai behseh jong kagel hi na. Chomcha hi jongle. Gal hi, eiho pat ahilou jeh in eihon kap pau te iti u ham la kahepon. Ipi le gal chu ei pat hilang mi pat hile, gal dinmun a um teng le, bulu, English a isei le, pao dang a ngai, ajah teng le nom hin na. Ei a kona jong chu bulu na umsah ngai chu. Tua hi khat ho thip le eiho jong kithip mang jel. Tuin thip mang jel le khat ho hi angol jiji a bou hi. Ihung kap jiji le hon ikap jiji a. Thip mang jel u le tua separate mesen sen isei u jong thip mang jel di ta chu. Pathen in ban atildoh jiji. Kasei jing kei chu khat vang kasei football field kilut a ball kipeh khum mong mong lou jeh ti goal kikhum doh. Goal khumna dinga chu ball chu peh ngai chu. Pa kiding jang pa khat pa ball in seh kha teng le nai jong ga kiti tabang hi chu. A boxing ring a, ei, inop le da um lou a, ilut u ta chu. Boxing ring a kilut ta a, isumo mong lou chu, iti gal kijo, iti game chu kijo dem kiti. Achi aboina hi number one. I thingnoi mi ho jong hi, hiche gal a pat a hi nasatah insecure hung hiu chu. Insecure hung hinau ipi ham itile volunteers ho hung kitrain uva, nam ngailut cheng cheng na, lekha sim le lha a, ahilou le service dalha a, ka nam hi kahuh lou le hithei tapoi tia hung kipedoh ho hi, hung strong phat uva hi, existing anumsa thingnoi ho hin, juteng le, eiho kisan chunga hin, vai hin ho minte, ti ho insecurity na nei kha u hiche hi vangset um tai. Chua chu Leimakhong a kahoulimna chu ken kasei in. A volunteer ho jong, nam ngailutna hung kipedoh uva, training ilah uva, ihung kipedoh ta uva le, aumsa thingnoi ho jong hi inoise lou diu hi. Amaho jong ja ding, ajeh chu ikap diu hi, ichoi u, meithal hi, along hin, melma angat ding hin, khat le khat lang, eiho lang le eiho lang ngatna dinga ikichoi hipoi. Ajeh eiho lang le eiho lang ngatna ding lungthim put lou hel ding hi. Hiche pa chu hiteng le, melma ni chunga vaihom thei chu. Chua chu, imelma khat u hin, chua chu volunteer hon jong aumsa thingnoi ho hi, jana neitah bol ding sanga chu iti kalson khompi ding ham ti pa chu, hiche pa joh chu lungthim put ding. Aumsa thingnoi hon jong, amaho hung hat val le, kei ka position, ka power eikilah pinte, ti kichatna pa hi inei pau hiche vangset um tai. Tunin, kei lungchang vang chu, kei power toh position sanga hi, ka nam hi ahin dipa, adam dipa hi. Hi thupia kasah chu. Tua aboina hi, ka nam boi jongle kei ka power and position chu abit phat le kho poi ti tabang lungthim pu i um jiuva hi, chua hi boi chu. Chua chu, chite ni ache toh lou jeh chu, koi chun gal kasat doh. Gal chu sat ngai hi chu. Achea chu, tuchan a hi ipi jeh a chu Unified Command um thei lou. Akoi chun Unified Command bol. Unified Command chu khat hon alah kit le le, keiho douna ahi tia ilah kit u le chea chu chu. Hoilai a chu, pia mi bulu ding, mi galsat ding chu hoilai bang umdoh thei doh. Na, achea chu Chutah teng le mi galsat ding iti teng le hin, ila khel jiuvin. Offensive or attack iti teng le hin, ameichang khal khal khu kap khal khal khu, chi seh seh khu hipoi. Eihon itoupha na gam hi veleu sin, khatvei thingsahna kakaldoh a chu, achung pen, asang pen post a kakaldoh a chu, noilang ivet le, i angsung hi chu. Hiche angsung khu, hoitah in gal tohgon, English a chun war strategy hi neileu hen, abeisa hi chu. Ajeh chu, a supply line jouse la kitoupha, neh le chah kipohlutna jouse kitoupha, tui lutna jouse kitoupha, mei hung lutna jouse kitoupha. Achea chu, ameichang khal khal kakap khal ngai ngai lou chu. Gal kiti chu na. Hiche tohgon pa chu koiin asem dem. Na, koiin abol dem, hiche pa chu umdoh theilou. Chuchea chu, eiho hin attack ibol poi ti jong hi, kioimo na ding hilou chu. Bol nom thei jongle hin alamkai ding um theilou chu. Ahin hiche iboldoh theilou laise uva vang chu. Iti jongle. Gal chu min ihung phin, ihung kap jiji diu ho chu kidal maimai hi diu. Min eikhat khat jeng diu kidal maimai diu. Kipa min, ahung kichih sial kit tan. Ibe tia ho toh hin, item khat in gal hung um khan nang le, ichan in eiho lah hin, eiho sunga hin hahsatna ahung um thei dem na. Ti hin, hiche chungchang a hi themkhat nan sei chenpi dia. Ahi, hiche chu kasei chu. A unified command umdoh thei le, hiche strategy ho chu alou theilou chu. Langa jong melma, khulang melma hung um thei hi ti, chuti le iti khintoh diu ham na. Ipi ti kidintepi diu ham ti chu, hiche chu strategy ngai hi a. Hiche chu koiin abol dem tua umlou chu. Kuki Inpi in abol dem. Kuki Inpi in abol ding le, abol ding le la, thelchoi hon. Kuki Inpi thu thu ni lo kit uvin na. ITLF abol dem, ITLF le Churachandpur lang bou hi kit in. CoTU in abol ding le Laikah bou hi kit in. Koi chun nam pumpi level a chu hiche galsatna tohgon chu nei ham. Hichu kicheh lou chu, hiche pon a um ta chu. Ahin asumil lou diu chu kei vang chun Christian insunga kahung pen jeh a Christian kahi jong khat ahin, ahivangin ka Pathen ka tahsan hi kahet set set. Ka tahsan ka Pathen hin thil kidang bol thei. Melma khut a kona eihuhdoh thei. Galjona eisempeh thei Pathen ahi ti ka tahsan chu. Chea chu, ama eitahsan jeh uva chu, eima kigot lou ding tina ahipon. Eijong hatah a kigot ding, hiche gal strategy ho chu sem ding. Kigotna nasatah nei ding, chu chungchon a chu Pathen galsatna ikoi ngai. Chea chu kei vang chun, Jehoshaphat bon, lenggam thum in, aum kimvel a thachimit dinga go a, Pathen anga kisuhnem a kap uva le Pathen galsatpi le eiho dinga ipi himo diu. Ti chu. Na. Chea chu, hitia chu nakithopi thei ding, nahuh jou lou dinga nagel a le ipi khohsan a chu Sunday sia houin nakai jong. Phat pa maisa. Pia tithe napeh u. Sum leusa. Pia maicham nasem a. Natahsan lou chun. Tahsan ngai chu, Pathen chu tahsan teng le bou lunglhai a, lungha, chea chu natoh thei chu, tahsan bia Pathen natoh lou chu. Chea chu Naga ho kanoise na hipoi na. Amaho hung sodoh jeng jongle, eihon Pathen phatah a itahsan uva le, kei vang chu kakichat lou pi chu. Ahin chutoh lhon a chu, akhin ding dan chu, chulanga, a unified command chi chu um thei hen lang chi chun tohgon ho sem thei le na. Chi vang chu hiding hin tuchan chi umdoh thei lou pa hi vangset um tah e. Chu chu umdoh thei le, ahoi chi lhung jong le, eiho dinga chu themkhat phadom ding tina hin na. Tuna ban hung cha bel hen. Eiho kah sung ti ding ham. Abang khat loi in Kuki atin, abang khat loi in Zo ajaosen. Hiche chungchang a hi, Zo ten bang Kuki pom louva, ipi dinga Kuki ten Zo ipom uva, Kuki Zo iham u ham ti jong hi question hung um in na. Hiche chungchang thu a hi neokhat nan hilchen thei ding ham. Ken Zo kapom dan hi, midang pom toh kibang ham, kibang lou kahepon. Ken ka Zo pom dan hi, Kuki ti teng le, umdan chu Manipur context a chu Kuki chu hamham a chu chi thei hen na. Kuki chu lai toh, Kol langa jong Sagaing ahin, Bangladesh a Chittagong hin na. Tia chu chi thei hamham hin. Ahivangin Zo kiti teng le chun, Chin ho jong isopi ho hin na. Amaho chu Kuki kiti ta u hin. Mizo ho jong isopi ho hin, amaho Kuki kiti lou hin. Hiche sese hi kikhaikhomna chu Zo ti pa hi na. Hichepa chu Zo chilhah ho ahiuve. Zo chilhah lah chu nang Mizo, nang Chin, kei Kuki tia chu um a khu chu khu kalah ahin na. Ahin Manipur context a chu sei dinga le, lhengphat a sei dinga chu, kasei jingin, eiho hansan lou jeh le, eiho dindet lou jeh ahi, i nomenclature jong hi kiling dot dot hi chu. Lamkai hangsan, adin a ding jang, phatah a kicheh tah vision nei um hile, hitin kiling dot dot hi ve ta. Ajeh chu Pathen in a situation eisempeh uva, min Kuki tha eithau chu. Ei Paite ni teng, nang Paite chu Kuki ni, Vaiphei ni, Vaiphei chu Kuki ni. Hmar ni teng, Hmar chu Kuki ni ta thau chu. Na. Ahi chulai tah chu lamkai apuihoi thei ana kium nang hile ta chedoh pai ding ta chu. National, international media jousea chung chu Kuki chu. Ahi chu sopi ho, paodang tho ho, hopna dinga tia chu Kuki Zo in ti thu hin na. Chong chu kilungtona diu hi a, din khat a dinna diu hile, imacha sen kala he na. Okay. Asen kala poi a, chong chu. Ahi ma hiche kisan jong accept bol thei lou ho chu chu. A Kuki Zo kisan jong accept bol thei lou ho chu. Chea chu khatvei mang tai thul kama, chong na accept thei lou le ka moi se na bol dem kati chu chu. Dihtah a chu, atamjo hin, eiho pao khat tho ho hi dominant attitude na nei uve tia, chi isei khel u chu. Dominant attitude nei leu hen, bol jong ibol thei tapeu chu. Number one, tam jong itam pen u, igam toupha jong len pen. Hiche gal dou chu, hitua pao khat tho hi gal dou pen hiu chu. Na, adang ho chu kasei neo na hilouvin, aha dou pen ho hiu chu. Phatseh a attack kimu a kikap to na jong hi koi jong, eiho pao khat tho ho chu la. Dihtah chun dominant attitude nei leu hen, gal kap keiho, gal dou keiho. Achuti le, hiche hi ding hi ti chu isei diu a, hiche chu kibol deh lou chu. Eiho joh hi, ilungpi kanu, na. Mi, naopa akiphin le hetthem ngai ti tai ma khu um va. Hiche pa khu khat hon chan la ana le nei pa kichat ti chu lama kilau dan va. Akichat hilouvin, kasei sei nom nau tia khu ala va, amon, ipi a, ima jouse hi amo dei dia hei di ti pau chi, o chi hi chu bol khel nau. Chia chu, eiho jong, ihansan u ngai. Tekah khat nin tuchung, first anniversary, kum khat lhinna Delhi a imon chun, Kuki Zo, Kuki Mizo, sorry, Kuki Zomi Hmar, Mizo ti ding ahi ti uva. KSO President pa jang patna ding chu. Ti thei lou ding na. Kuki Zo i tiu hin cha chu a chi lou diu a le. Chikala chu keiho compromise kabol lou ding ta jang patna ding a. Jang patna din jeh chu, hiche jang patna dinna pa chun, mipi chun, ama chu le support chu. Chea chu, kiling dot dot hin lamkai khat ni a le na. Hangsan tan, na dinna khat a ding jang pan. Chi hi kei tahsan chu kei chipi chu na. Ajeh chu mihem khat hi, a dinna jang pat hung din teng le, min a le jai chu. Eiho, kichu ti jou lou a chu. English a chu, when you are trying to please everyone, you will end up in pleasing none, ati chu. Mi jouse suh lunglhai ding nati tel koima na suh lunglhai lou a na kichai ding ti chu. Hichepa hi hetthem angai na. Achea chu, ipi hile, Paojakhup, Kuki Student Organization Delhi a President pan asei chu. Keihon date 3 ni Kuki Zo a kaman diu ahi. Naman nom le kiman uvin, ahin Kuki chu ladoh uvin, chaosah hih uvin. Chan gei asei chu. Amaho chun Kuki kiti chu Haokip, Kipgen, Touthang, Khongsai ahi bou ti le. Chuchu sei hih uvin, kei jong Guite kahin. Guite, I am Kuki na. Jang pan a din le, kon ipi sei diu. Ajeh chu hiche dinpi chu amaho ipai nau umlou chu. Kuki iti pau hi amaho kipai hi dih lou chu. Na, kipai hilouvin, amaho joh hi isung hop kot na le. Amaho joh kining tal hi chu. Hichepa hi, ahivang chun, alou thei lou insung chi chu angaina hin na. Ahin lamkai ho. Jong kisuh niu le thil ho jouse kisuh ding ti chu iga seidoh nom e. Okay. Hung kicheh sel kit tan. Kipa um lheh jengin. Tun aban hung chal leu hen. Tua ipi jeh ven a hi Question khat na hin, ipi jeh pen a hi ITLF a hin CoTU hin hung pengdoh ham kiti khat na men na. Mi atamjo hin hung het mai thei hin, nangma hetdoh la, ipi jeh pen a ITLF CoTU hin, chule Tengnoupal langa ipi ham, hichu hung pengdoh ham na adang dang. Ipi jeh pen ham na tia. Eiho hi faction deite ihiu jing lou da. Thal ichoi le faction ibol u. CSO ibol le faction ibol u na. Deng pana sei dinga chu, Kuki Inpi leadership hi kichehsah in ana support soh kei le min chu ngai lou chu. Oh, okay. Ahin, Churachandpur context vang chu achom jep nante na. Churachandpur context chu lou thei lou a chu, hiche tabang nomenclature issue nei jing jeh uva chu, hiche vang chu ITLF hung pengdoh ba chu le thil chom hin. Hiche chu a context a chu ITLF hung doh hin oimo poi. Ahin, adang jouse a, i gam toupha nau a chu eiho, alhangpi a chu pao khat tho jing hiuvin. Chia Kuki Inpi leadership pom lou jeh a adang hung doh hi chu. Acha. Hiche bol hon jong, tuchung gal a het thotho chu. Kuki Inpi ahilou le hithei dih poi ti jong ahet thotho ahivang a chu apom nom dih lou chu. Hiche hi ijat na chu i kichehsah vang uva chu i ngol nau. Ajeh chu ka insunga chu ka upa chu ka pai thei lou chu. Mi model du jong le na. Ka upa ka pai ni ni le kei kipai kahi chu. Tuna Kuki Inpi i kiloikhom nau. Jana neitah bol a, suhhat ding ngaito sanga, kailhah ding go ho hin. A politics ichan jong che dih lou di chu. Tua jong het thotho chu. Chia chu, hiche tobang chu hung pengdoh kha chu. Ani na chu, a Kuki Inpi jong hi, thengpana sei dinga chu min platform a pi jong le, a platform a chair kilo thei lou jong um kit chu. Eiho, thingnoi lamkai khat nin asei hi, dih kasa hi. Kuki Inpi hi, ima jousea hi, nam lamkai ding, thil ho jousea hi, ipi ham, makai ding ahin. Ahivangin, atouna diu kidohpi jong le, atou nom pouve ti chu. Achuti le, hiche a lamkai ho chu, amaho jeh jong hi chu. Thingnoi ho hi nang koi le, se oimo dih lou na. Amaho jong hi chu. Ajeh chu, thil kiti hi, aphat um chu, aphat na ho thil khat bol chat chat den, chia phat chat na chu thil na bol lou diu chu. CoTU hung lendoh jong chu, Kuki Inpi Sadar hi Smith mo jeh hi di chu. Amaho thusei chu, hiche chu serious a kilah ding le. Kuki Inpi touna kidohpi na tou nom pouve ti le, chia chu thil khat mai chu. Hiche ho tobang dinmun khat chu um ahin chia chu. Koima jong chu oimo na ding hipon, ahivang ken ka ga sei chu tu masang chun Kuki Inpi hon jong ana bol khel u hi, lamkai masa hon ana bol khel u hi. Eiho a chu, thal dom chu, group chom chom um ahin na. Group khat toh attachment hatah a ibol uva, khat toh attachment kisem lou chu koi ba lunglhai doh. Kuki Inpi hi le nampi apex body ahi a le chun khat toh bou chun attachment nei di chu, chi chu, bol khel den pen u chu. Alanga chu ama han attachment nei le mun chom a ho chun iti ba chi chu accept thei doh. Tua tobang khat nom chu. Chia chu i lamkai, Kuki lam, nam, Inpi lamkai hon na bol khel uva na. Chia chu amaho hi hoilai mun hi le equal treatment pe ding. Koi party hi le thal dom chu nam sepai hi tia amahon het ding. Amaho chu equal treatment na pe diu chu. Oh, okay. Khat koma galut jal jal diu, khat don lou di ti ho chu koin ba iti support dong na. Achi lou lou lang ho chu lhase ding ti hi jing e na. Achia chu, Kuki Inpi amaho a dan a um le khat hon jong, chi chu le kei hon khat ka kisem diu ti le khat hung len doh, chi ten kitat tu tu jeng hi chu. Oh, okay. Tobang dinmun khat na hi. Chia chu, koi hi le tua Kuki Inpi lamkai hin tu di jousen. I nam sepai ho hi equal tah a ngailutna nei ding, equal tah a kibang chan a treatment pe ding na. Khat ga tum bol de diu lou ding. Khat ga ningsuh de de lou ding na. Achu lungdel a chi khom ngai. Ajeh chu, i politics u hi, Kuki Inpi hin, thingnoi ho hin, chutah teng le MLA ho toh mipi hi na. Hiche ho hi achi khom toh chat teng le. Koima chan eikham jou hi ve ta. Tua hi che khom thei lou lai chu. Thingnoi ho kipai thei lou. Thingnoi jong mipi apai thei lou ding. Ache tenin jong eiho kiloikhom nau CSO na apai thei lou ding. Hiche cheng ho hi kitoh chan a che khom ni le. No force on earth can stop us. Kipa um lheh jing e. Tuna ban hung jao kit le hen. Phat masa a na sei jap in PUCL ti ham, vannoi a kiloikhomna, ukil kiloikhomna lenpen hon igamsung uva boina ho hi ahung vet diu ahi ti, hiche chungchang thu hi na, ichan gei tam hetnom jong aumin nan sei kit thei ding ham? One of the biggest achievement kalah hi, kahung lhaina lah hin na, inam ihung boi uva pat na hin. Khatna chu le Kuki Inpi toh KSO toh chun ihung boi u chun Nagaland CSO ho jouse kakimupi uvin, katoukhompi uvin, ichungchang thu kisei in. Amahon jong nasatah in eipohnat uvin, moral support eipehna ban uva, aponna thei thei in hung pang uvin. Nagaland a hung ho jong kasuboi lou diu ahi ti chan jong asei uvin na. Chutoh lhon chun Nagaland a athalchoi ho na. Athalchoi ho toh jong ana kikimuto in, amahon jong eihethem uvin, eipuna uvin, ipi hile, tribal cheh ihiuvin, Christian cheh ihiuvin, Kuki ho Nagaland history a jong kapai thei u nahi pouve. Nagaland history a Lengjang Kuki jong hichan a hi Naga movement a ana pang hin keihon kapai thei nahi pouve tin na. Athalchoi ho group khat in jong nasatah in pohnat hun a ina nei uvin chong chu, tohgon, tohdoh la len khat in kamun na. Anina chu, ichung thu hi human right violation. Inumei ho akiu a kivasa. Chigo kiu hilouva kisuse a, kithatna. Tahsa gancha thah sanga melsa kithatna na. Chapang mei a kihal lia. Lungset bei hila. Hichu hi, eiho hi, seina di platform inei lou piu chu. Ajeh chu amahon human right, state human right ti lam ho, amaho lamkai nei ta. Court iti le lam ho, amaho letna hita na. Police lang iti le la, tua police len jouse la um talou ana, amaho control na hita. Legislature iti le, amaho control na hita na. Media iti le amaho control ta. Health iti le amaho control ta. Pona amahon control ta chu. Ajeh phatna chu, amahon asei jouse khu vannoi in adih dan a la kit ni chu. Eiho chu a platform kinei lou. Chia chu PUCL, People's Union for Civil Liberties, India dinga largest human right body ahi na. Chia kiloikhomna pang ho hi senior advocates, Supreme Court na tongloi, High Court na tongloi ho na. Amaho kiloikhomna chu. Chia chu amaho kiloikhomna khu, senior advocates, judges ho ahi jeh a khu tua Supreme Court hin lang High Court hin lang le amaho khu jao chu. Na, lou thei lou a chu, katohna khat na chu ka senior ho chu, koi jong le, ei ki jong le kija chu. Amaho hi lhengpa sei dinga chu global, Kuki Zo Global kiti ho na. In, amin jong sei dang kating. Amaho toh kahung kija touvin. Chia chu, muntina, PUCL president nu toh hung kija to a. Chuchu le, khatvei amun a hi tribunal. Tribunal ti chu, hearing na. Court ichi le chung thu kisei a, judge hon thu ngai ta hearing kahung bol ding tia. Amaho chu hung kipuilut kha e. Hiche kipuilut lai hi vangset um tah khat chu, kei main contact point kahi jeh a, ipi ham, cooperation pelou na. Anum khan chu ho hi kaga ngaito le hitobang bep siu lamkai neo hi kei, chia vang chu phamo kasa le jeng hi na. Kei main contact kahi pa chu boipi di lou. Ahung uva issue phatah a, ahung het uva, eiho dinga justice fight ibolpi diu pa chu thupi jo chu. Achi langa kei main contact kahung hi pa chu, ipi ham, ego chun apoh jou lam them la kahin na. Sa vang chu hitobang bep siu lamkai kinei ho hin hoilai bep ilhut diu ham ti chu kana gel hi. Ipi le amaho experience tamtah jong chu ana bol hin tin na. Ahivang Pathen jal in KSO, Kuki Student Organization ho nasatah in pachatna kapen na. Lamka langa jong amaho kipei uvin, Kangpokpi hin Saikul hin na. Kipen amaho koma chu akibal gen dan dan chu Meitei ho la ni ni bou chu. Eiho la hi ni li hi chu. Na. Chu chu le, hichan a chu kibal gen nalai chu. Amaho la ni ni jong chu, ni ni lhing lou chu, tui so ji na. Phai sung tui so ji a chu, tui let ji a chu, ahi ding banga bol thei lou chu. Hiche a hung uva, a victim hon, amaho tah in a thusim a kisei u chu. Chu chu, po na thei u chu. Chu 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 la. We want justice iti uva, justice ding hung phat na chu, keiho main contact kahi poi, iti thei nalai chu hoilai chu ba. Ipi bol doh diu ham na. Ti vang hi, hitia iche peh diu vang le vang chun, inam u vang chu jachat um tai. Po na. Kei, ka kigel a chu, nampi injustice muna le chu hoilai jong le, koilut thei kailut ding, chu chu ibop le diu, eiho ding a phatchompi diu ti chu, kana gel e na. Mihem kibah lou dan cha jong chu kahet doh khat ahi na. Cha chun, kei lunggel a chu, min ahung na jong lenna ticket jong kipoh doh, neh le chah jong kipoh doh ta chu. Achi cha jong thu tamtah kisei ben nalai ho vang chu na. Chu chu themkhat, ipi ham, inam sung u thu kan ga sei jep tan. PUCL hon tua chu finding ho chu patah a compile bol diu Delhi a na. July 7 or 8 le khun, Delhi a hi thah beh hearing um kit di chu. Acha khu hearing ho amaho hin, amaho in finding anei ho hi phatah document abol diu. Hiche document finding kinei pa khu chu hu chu thupi. Eiho hin agang hi dei chu. Lou chang inei jong le, inatna chu pengtah bei le di tiu chu. Ahi chu ahi, doctor ho sanga nurse ikivetsah jiu chu. Nurse ho chun lou hat eipeh uva, lou hat eipeh inei le ga damchat u chu hui dei u chu. Ahivang tahsa dinga pha hilou chu. Doctor ho khun a course a step step mai peh u a chu hui ngal lou chu. Tua PUCL te hi ahung uva, amaho finding chu chatah a eiho solution isempeh diu lou chu. Ahivanga amaho finding chu, international community in ichung thu hi ahin khol niu le PUCL te finding khu, chu khu reference a nei diu chu. Hichu important hi chu. Chu amaho report khu chu important chu. Chu kei tahsan dan a hi isem thu jong hilou. Ahi hi isei pau khu amahon jong kichehsah a atahsan tah ahung mu chu. Ahung ja tau na. Hiche pa khu report ahin compile diu a, eiho dinga thil hi kihei toh a kamu chu. Hiche report pa khu chu thupi chu. Tuni le BJP government chu, hung kichai nem di chu. Next government ichung thu sei nom le. Chulai a Supreme Court jong chu ana tahsan lou diu chu. Ajeh chu BJP government in Supreme Court in lang ipi jong le ana control hi jeh chu. Ahivang koima control lou PUCL ho report sei na. Hiche chu refer ahin bol diu chu. Hiche chu, Mordecai thusim akiphohdohna aum tabang a chu PUCL te report finding hi akiphoh ni um di chu. Hiche pa chu chu tuna muchi kitu pa hi na. Hiche chu hi, chapang cha kihong le akimu sao dan chu na, hichan chu kimu sao a mo hi, kiboipi a, kipuilut na na hi chu. Okay. Kipa um lheh jingin, kihouna, chomkhat break ana nga, ana lhau tin, aban le kihouna, ki continue kit di tai. Kipa umin, break ahung kilahna hichan chu hitan, tuhin, question ho aban ban in hung kidong khom kit tau hitin. Tuna masapen a kahin doh nom kit chu, Pu, itiem khat in eiho Silai State a hin PR hung lhan nang le, samsau a hi thil chom ahin, gamgi nga a pang volunteer ho hin, ichan in gentheina thoh diu vem na, ipi ti amaho hi akiven val a pha dem, amaho hi, amaho hi abui thei dem ti ahin, hiche chungchang a hi chomcha nan sei thei dem. President rule hi um ding ngai lou vang chun sotna chun um ding tan na. Tuchan a um lou dan vang hi i ngaito le hung um ding a hung tahsan um lou hi chu government intention chu kichehsah ahi in. PR chu um a le a government chu lhu ding. Thahbeh a government chu tundohna election um ding tin ahi in. Achu amaho party in government asem lai tah chu phuhlhuh nom lou jeh uva tuchan a PR um lou ahi in. Tuchung MP election a Congress ni hung kai jeh a vang chu nasatah chu amaho jong, expectation u chu toh bang lou hin. Chule, state na ni jeh a BJP kai lou chu, Langkhat na eiho nam pumpi uvin Biren defeat ibolna khat u ahin. Hichea Kuki Inpi in decision nalah hi pachat um tah ahi. Hichea chu kasei chu offensive attack iti teng le meichang seh seh ahipon. Chu jong chu offensive hi chu. Chu chu hetthem jep ngai na. Eihon thu khat kisei le, ipi ham, chikal chu kigel ji lou khat um jin. Tekah khat a PR ahung um a le, ipi sei nom, PR um a le chun, President rule chu hi jeng in, President rule chu le sepai in tha nei ding vaihop ding tina ahin. Sepai vaihopna nasatah hung um a le chun, eiho sang ho genthei diu ahi. Ajeh chu, meithal 5000 val, meichang lakh val lahdoh u na. Chu chu amaho jong genthei diu ahin. Ahin, PR hung um teng le chun, army chun, vai hop teng le chu, sihnei langnei bei hila an hop ding jeh a chu, eiho chu ichih thei jep ngai. Tuti ding chun, front line chu, buffer zone um hin. Teng le chun buffer zone jong hung kiladoh mai thei. Sepai na bon an khat teng le chun, eiho duty pu jong ngai be talou ding chu. Tua chu, i duty pu nau hi, ipi jeh a pu ham tile, Meitei thingnoi ho hin, Arambai Tenggol ho a kona kivendohna dinga ipoh kiu seh u hilouva, state government a kona kivendoh dinga ipoh u chu. State government in bulletproof gari in tol a, i khosung uva tol lut diu, chua chu adei dei lou diu chu, chu deilou jeh a kibol ahin na. Chua chu PR hung hi army in phatah a vaihop teng le chun, duty pu khal khal jong chu hung ngai behseh lou ding tai. Angai dinga jong le chu chu, ipi ham, step lah ding dan chu thip ngai na hin thupi pen chu license umlou meithal ho chu phatah a kikoi tup chu chikal lhah chu umlou ahi. Chutoh lhon a chu isei jing kei uvin, eiho hi video ho hihen lang photo hijongle i viral sah nom jiuvin. Chutobang chu volunteer ho hihen lang, samsao ho hijongle, chu hi eithei chan a chu ibol lou diu ahi. Hichea kona chu khat in ama chu hoilai ham ham ipi ham ti chu ahol thei chan chu um ahin na. Chu i safety pau chu thupi ahin. Ipi ham, gam ngah ho nahung save lou uva le, amipi ti kisave doh. Chua chu hichepa chu chih thei ngai ti chu iga sei to nom ahi. Okay. Kipa umin, hung kichih kit tan. Tuna ban question a hin, iti le MLA 10 kinei a, tu geiya hi mi khat bou, mi khat seh seh hi khong khong jing a, adang ho hin ipi bol ham na, ti jong hi aumin, hiche chungchang a hi. Hiche thu pa hi chomcha donbutna nanei thei diam? MLA kiti hi people's representative ahiuvin, eiho thalheng a thusei natoh abol diu tina ahin. Eiho thalheng a thu sei lou uva natoh lou le chu chu mipin kihet ding jeng chu la. Tamtah umlou na. Ahin asuhmil lou diu chu, mi hi akipehpehna chom chom um chu, abang khat chu thusei them um a, abang khat chu natoh akipe loi um a. Tu tadi ding chun MLA 10 lah chun khat vang hi hatah in social media hihen lang, any platform a chun, inam chungchang a chun apaodoh jing in pachat um in na. Adang ho hin ipi bol ham ti hi, asung langa amaho kipeina vang chu kahepon na. Asung langa ichan apha ham ti vang chu kahepon. Ahivangin akah lah lah le khat seh seh voice chu amahon akihouto uva, eiho jouse thalheng in nang thusei ati ngal jong hi dihlou ahin na. Ajeh chu nam chu apohnat uva, kei mipi lhendoh kahin, mipi thalheng kahi ti akihet uva le, mipi thalheng a aseina diu dol uva hi asei jing ngai e. Chu abol thei lou diu uva le vang chun, amaho chu people's representative kahi tiu chu, chuvang chu akihet khel u hintin na. Hia chu, ken kana sei tan, abang khat chu MLA ho jong ki resign hen atin. Ken kasei chu, tua hi, resign sang chun MLA opposition and power ho chu mangcha hen lang seina thei thei a ichung thu sei hen. Ei milham ima kilou in ban mun tina seina thei thei a kisei le. MLA khat in thu sei chu min iti gel khoh jep da dem na. Chu chu abol diu dol ta, abol lou uva le. Chu chu le amaho jong kithah gel phat u ngai. Ti chu ga seidoh u. Kipa ume, ahung kichih sel kit tan. Tulai mi jouse adeh a, hilang Lamka lang ti tauten. Amahon iha oi, Sadar Hills lang ho i oimona pen u hi. Lampi nating pouve ti hi jingin. Amaho a i aodoh seh u le, lampi nating pouve. Meitei te neh le chah sat lah in a lampi na ting jou pouve ti hin ei oimo mo jing uvin. Hiche chungchang a hi nangman ipi ngaidan na nei am? Anjot kasei tan, gal kiti hi amu achang seh seh a kikap kisat ahipon. Supply line jouse jong hi ipi lo thei ham ti pa chu, chia chu strategy ngai hin. Tuhin, pohnat um tah hi, i sol lut pa sang uva, i sol lut ho, eiho gam a hung lou pa hi pohnat um e. Tuhin i sol lut uvin, akisol lut ho chu, Churachandpur la ijat chi o. Eiho lang ijat hung o. Moreh lang ijat chi o. Chi khu chu pohnat um e. Chia chu hichi khu point khu, hichi pa khu dinpi a, ahithei chan a chu sol lut lou a vang chu pha e. Amahon an sol doh teng le vang chun chi chu le, amahon, ahung lut jousen ho gam a hung lut ngai ti khu, agel thei a, ahile vang chun khat ahin na. Achi chu um thei lou pa hi pohnat um e. Achi chu amaho i vah vah diu, eiho kel i thoh diu chi vang hi, gal strategy chu hi mong mong lou hi. Chi pohnat um. Ahin, a context i hetthem diu khat hi, Kangpokpi lhang a hon gari na lha lha jeng uve tiu hi, alha ho jong hi dinmun pa hi hetthem pi jep ngai in. Eiho hin hithei chan a hi, melma hi ni neilou di, adang neilou di ti i gel u hin. Tuhin kah la hin, hichi gal a hi chance la jing dinga kigo hi i lah uva mi um in na. Chi i sopi ho, Naga ho hin, ipi ham thunei ding kisa jing, eiho chunga hi bulsuh ding kigong jing khat um thei uvin, chi pa hi vang hi pohnat um tah hi, chia hi, highway patah kha di ti jong le amaho khun, ipi ham khat hin bol jing thei khat na. Chu lamkai hon jong ka nam mipi te agenthei sang ti langa khu ana gel kha kit jiuva, ahi ding banga chu bol lou jong chu um hin tin. Ahivangin pohnat um tah vang chu, amahon ipi sei jong le, keihon ka kha diu na dei lou uva ahile, amaho koma an polut hi, amaho gam gam a lut ngai ti chu, seisah thei ngai chu. Ti chu abol jou lou diu le, ipi jeh a keihon i kha u ham na, keihon i khat u ham ti pa chu sei thei ngai hin. Chi chu um thei lou pa vang hi pohnat um hi. Okay. Ahung kicheh kit tan, tun aban question a hin. Eiho i gamsung uva haosa thaneina pa hi mi khat hin kisumang thei le apha dem, ahilouva le umna lai le pha dem ti khat question um in na. Hiche chungchang a hi chomcha nan sei kit thei di ham? Kuki nam pumpi dam u te ti le vang chun haosa hi sumang ding ham, semphat ding ham, chi teni hi na. Aum lou le vang chun ipi bol jong le hen. Chun, kinepna um kasah lou pi kei vang chun. Hijeh a chu, Kuki nampi taona support meina chu, hangsan tah kana sei hin. Tunin, separate administration i dal uvin, i mu niu le koi gam hi dem? Chu, chu. Na. Tunin ka chenna kho chu haosa apha tahtah umin, haosa khojol a cheng, khochaga, khomite ngailu tah a bol a, amit doh diu deisah a, boipi um e, amaho kipa um e na. Ahivangin 100 lah in ve leu hin 90% hi haosa lunglhai lou le ka gep lhang ei phitpi jing thei. Chu. Achuti le, hiche gam chu ka thuneina lou gam chu, ipi jeh a ka thisan ka phal dem? Achea chu, i gam u hi neo cheh, neo cheh cheh chu, tu chung Chahsat lang ka ga chen, Chahsat langa i kho ho jong ka doh le masa chun in 70 ka hi ve, tu hin in 30 bep ka um ta ve. Khat i doh le masa chu 40 ho ka hi ve, tun in 10 bep ka hi ve. Ipi jeh a chu mi a kho chu in a khan le, eiho chu in chu kem suh cheh cheh ham? Chu chu serious tah a gel phat ta chu. Chu. Na changseh a haosa, na changseh a chu na gam na huh jou mong mong dem? Ipi jeh a chu i kho u pung thei lou ham? I chenna lhang hi ve leu chun, kum 100 lang hi cheng gam hi tau chu, alhom pen a kum 50 ho na. Kum 50 khosung in pung lou kiti chu ipi lai chu thilha cheng ham kati. Chu chu kigel phat ngai ta chu. Hia chu haosa hi isubei diu ham, isemphat diu ham haosa system hi. Chuteni hi umlou le. Ajeh chu identity kiti chu land hi identity chu. Naga hon athipi gam nau ipi ham tile, akho jong pung cheh cheh, in pung cheh cheh. Athipi gam nau chu ama gam chu. Ka gam, ka lei, ka in ka lou, ati thei. Eiho chu, ka in ka lou, ka gam, ka lei kiti thei lou chu. Achea chu tunin Kuki nam mite phatah a hi khantou ding tia le, haosa system vang hi isuhmang u ham, ahilou le isemphat u ham, chuteni umlou le. Kinepna ding umlou. Chuchea chu kasei tah chu, gam hi kikeh be thei lou chu. Population hi khan be thei a. Tuna khochaga ho, khomi ho lungmonna thei lou ihi jeh uva chu, hitabang gam chu idalhah, idalhah lah uva, lungmong a chenna thei ding khopi ajot, ajot u le, hiche gam lentah ichan be be u chu. Nikhat le phai sunga Meitei ho tah kikhol uva, tunia kum ijat ham khat jou le keihon chenna ding kanei lou diu tai, ati tabang khu in phah diu chu. Ajeh chu tuna igam u lentah chu, haosat, ivaipohna ho noiya akilungmon thei lou, idalhah lhah pau chu, chu mi hon ahin lo pan pan ding tah chu. Nikhat teng le ka gam heta na claim thei lou ding chu, chu mi natou phat ding le ipi nalo doh. Hijeh a chu population invasion min eibol khum u chu. America te khu, amaho gam hilou chu, Native American ho ahi a. Ahivang khu jat natou phat uva chu koi ipi nasei thei u, UN in ipi sei ding. A population chu tou teng le koiman ma kilo thei lou chu. Chea chu, adihtah chu, haosat system hi lungmonna thei nang hile mi ho hin thinglhang lang hi adal dal ding na. Khopi hi thinglhang a hung len cheh cheh ding ahi a. Chuchu hita lou chu. Idalhah lhah jeh uva chu facility hung lhom cheh cheh ta chu. Government jong in som a chu ipi bol ding. Min in jania bon maja bol nom lou. Hoilai a chu ipi development program um ding. Thinglhang a chun in jania bi um ta. In jania chu school jong hung um intin, hospital jong hung um intin, transportation jong min hin gel khon tin. Hichea chu khantou nam chu. In 70 kanei uvin tun in 30 bep kahi tauve ti ho chu, hichea chu ipi kibol dem kati. Koi koimo ding. Ajam ho koi iti koimo ding. Gam na ngailut ding hi kati thei lou chu. Chea chu haosa ho jong tua hi khahdoh phat ta chu. Na gam, na leiset chu nanga bou hi ding ham, khomi tia hi ding ham? Khomi tia hi dinga nagel a le khonung ding namu hi chu. Achu natu nacha khang in jong, hiche gam hi ana chen pha ding. Akhang, akhang a keiho gam hi ti seina ding nasem hi a. Kei gam hi nati a le, hiche chu mi khut a hung lut ding, natu nacha khang in. Hiche gam hi kapu kapa ana cheng hi a, tua vang amaho cheng tai, ti ding lampi nasem hi bou chu. Kipa um lheh jingin, hilchetna akichih kit lheh jingin. Tuna ban hung chalou hen, gal sunga hi nangman, gal hung kipat a pat a hahsa nasah pen hi na, ipi ham, namudoh le. Ipi pen hi, eiho society sunga navet lal pen a, hah nasah pen ham na, hiche pa hi, nangma lunggel dan nan sei thei na. Gal a pohnat um pen le imu a hahsat pen chu, meichang kanei tahih uve. Kap ding kanei tahih uve kiti chu, hiche chu pohnat um pen hi, lungnat um pen hi na. Ajeh chu nam huhna dinga nadop u ham kiti a. Nampi venna dinga nadop u ham kiti a, gal inei ni uva. Kap ding neilou pau hiche chu, hiche vang chu ilungchang koilouna dinga um ahi. Hiche chu pohnat um in, anina chu pohnat um pen hi, tunin kei ka lamkai kahi ti ho cheng cheng kihoutoh theilou uva. Ama operational area bou aboipi uva. Nam pumpi aboipi lou pau hi, hiche vang hi, chong hi pohnat um e. Okay. Achea hi, isei sei u, Unified Command jong um theilou. Kon eilamkai ham, kon gal sat ham ti um theilou chu. Ithusim u isei ding nang hile kon ipi ti kijih dem. Who leads that war? Koi ham, ipi kasut dem. Hiche chu jachat um ta chu. Umlou. Hiche gal hi kon alamkai ham? Umlou. Umlou chu. Ipu ipa te chu Pu Chengjapao in alamkai, Pu Tintong in alamkai ti, kiti khat um chu la. Hiche gal hi athusim kisun teitei ti chu nang nop le dam lou ana. Kuki ho chu ama chu nalamkai. kiti di umlou chu. Okay. Chia chu alamkai ding kiholmona ha mite chu iti gal jo dem kiti. Gal kiti chu alamkai bou chu. Chi chu potna ne meichang kanei poi, kap di um tapoi ti toh. Koi ham ei lamkai u. Chi pa i potna ne. Okay. Potna dan jong chu mi jousen jong potna chi ding tahsan amin. Tua UPF le KNO toh, amaho inganseu sanga hi, mipi movement joh hi, hoiche joh hi na, effective um jon ten ti am? Cha kasei nom vang chu, KNO le, henlang UPF jong le, kichehsahna hi, alamkai theilou diuva le hin, gal chu la, eihon nop le dam louva gal inei u ta na. Gal lamkai di khat hi semdoh u ten. Ajeh chu amaho chu SoO noiya um hijeh uva chu, ipi ham, ceasefire rules na. Chun tamtah na het o chu. Achutia le gal lamkai ding, gal sat ding. Lamkai di tungdoh uvin lang. Nangho background a pang uvin lang na. Gal hi kitup tan sah ute. Ijo niu le, nangho jong na vangphat thotho chu. Ijo lou le nangho na bit deh lou chu. Chi gal hi jo tete ngai chu. Ijo lou phat phat uva le chi gal hi eiho dinga chu ikhonung umlou chu. Tuna min tha chimit dinga igotna noise chungnunga ei noise uva. Muda chungnunga imuda u hi, gal hi ijo lou uva hile. Chi sanga khoh jo hi to diu chu. Nang le kei ito jong chu khat hita, itu cha nan to di chu, chu hi ipohnat lou ham kati chu. Itu cha mi hon uicha jong ta an ho diu. Musitna neitah nei diu hu chi gal ijo lou le um di chu. Chi gal jona dinga chu. Tunin keihon movement kan pan, a movement kan thisan kan aisan kan pat doh hin, keiho iti nei khel ding ham ti lungchang nei pou ti. Nangho chu SoO group nahiuvin, government toh kihou nahiuvin kahethem ve. Alamkai di khat semdoh uvin lang nangho ason pang uvin na. Agal hi jo lou kho hi, jo teitei ngai hi. Eiho hi, gal neite, gal ajo uve tia kisun khalou thusim neite ahiu chu. British te isat uvin ajo uve ti kisun lou chu. Nangho te ikina uvin ijo uve ti kisun lou chu. Tuchung beh ahi, Kuki ho chu Pathen hatna jalin gal chu najo uvin. Hiche gal jo jiu chun chamlhat nanei uve ti thusim khat beh chu. Semdoh ding ngaito te kati chu. Kipa um lheh jingin, angai ho jousen jong, iphatchompi diu kinep aum lheh jingin. Aban question a hi, hibanga gal la tol um ta a, CM toh kimuto thei nalai, CSO MLA jong um nalai ti um in na. Hiche hi nangman nahet nam, ipi ti ham chi? Chutobang mi ho chu society a kona ostracize bol di chu. Ostracize ti chu, pehdoh di bou chu. Chutobang chu, ajeh chu tha chimit dinga eigo pa toh tunia kihou thei nalai ho chu. Chu chu iti nam mi a hung kisemdoh. Titia, CM toh kimuto thei nalai mi chu, itiham khat sei nalou a, nam ngailu lou mong mong ti di ahi mai tan. Iboinau hi, kei kava phat le, kanam mite gilkel jong le khoh poi ti lungchang nei pau hi chu iboinau. Kei vang chu gilkel jong le kanam mi ho ava ding a angai ti pa hi gel ngai chu. Tua chu kei kahi thei phat le, kalhat thei a, phatchomna kamu thei phat le, khoh e, nampi suhchimit um jong le khoh e ti ho chu gaosapna chang di chu. Pathen ngailut jong chang lou diu. Ana ve tau hiche tobang mi ho chu, na chung uva Pathen gaosapna lhung dia. Ajeh chu Pathen in ichung uva hi tohgon kichehsahna hoitah nei hin. Hiche tohgon suboi dinga kigot mihem chu Pathen dou hi chu. Vangphat tol chut lou di chu. Okay, kipa um in. Tuna ban question a hin, tuitul a pan kilah dan hi ichan a phatchom am na, ichan a pan alah jou am? Tuitul a na. Twitter kiu hilou a social media tiu tin na. Social media hi, vannoi leiset hi khantouna phatchomna chi hi. Tunin social media chu khat nom hile tuna ithu hi hilou lou a iseipeh diu chu. Ajeh chu media house lam hon control uva na. Ajouse control uva. Tua social media hi East a i um khah u hi, hiche hi vangphatnau chu. Achea chu khangdong, nungah gollhang simlai tamtah, social media hatah in apang uvin, gal asat uvin, pachat umtah ahi ve. Na, achea chu, tua hi mi jouse hi journalist hi chu. Nang journalist, kei jong journalist kahi chu. Chulai a thilsoh khat chu nang na post le muntin a vannoi in avet thei chu. Chea chu tuni hiche, keihon NGO term a chun visibility kati uvin. Visibility and credibility very important. Hiche ipi ti bol thei ham tile tua hi, Facebook hen lang, Instagram hen lang, Twitter hijongle na. Tua Twitter chu kiham man chu ipi ham tile, alhangpi a chu vannoi a politician ho hen lang, bureaucrat len len hon jong Twitter khu official, ipi ham page dan a alah u chu. Chea Twitter hatah a issue ho, i put up ho hi pachat ma um hi. Chea chu, hiche jouse khu, eiho dinga chu, it's a kind of repository na. Repository ti chu, ipi ham, information kana khol khol ding, nikhat le chu kaman thei ding tina tabang chu. Eiho dinga chu khun nikhat le, reference a hung pang ding na. Thil phachom tah hi, thu genthei nau, i khat nau jouse muntin a hi suhlang u hin. Chea chu khangdong ho, i thaset thei lou diu hi. Na role chu frontline a ding ho toh thakhat nahi. Na thaset thei lou diu. Na, Twitter hen lang, social media dang dang a galsat hon, YouTube hijongle na. Abang khat chun jan kholhon lhon a hi thil abol um in, chu jong pachat um hi. Achu thaset lou hile pan diu. Okay, kipa um in, parliament session a hi, i thu hi kipudoh kha tam? Nang hetdol a na. I thu hi kisei kha tam? Akipohdoh lou lai jeh a chu tu chunga chu rally bol u hin na. I thu chu, pohdoh hina dinga chu rally kibol hin. Ahivangin i thu hi kona pohdoh dem? Pohdoh ding hi. Pohdoh ding hi tua chu, Congress ni sondoh uvin khat pa la Meitei in khat pa la Tangkhul hin na. Um dih lou. Kona pohdoh pi diu ham? Chea chu, Karan Thapar in hint khat eina peh u chu opposition ho, parties ho, lobby bol uvin ana ti chu, hiche hi i bol lou chu. Ajeh chu, laiya chu MP ni bou hin, MP ni chun ipi aga sei doh na. Eiho dinga. Avanga chu hiche opposition party ho chun athu ahin pohdoh ngai chu. Tuchan a chu kipohdoh lou hi jeng e. Mi khat hin, toh le tah toh government sei hin. La jong i sem chai tauvin, rally jong i mun tin a i che tauvin, DC koma memorandum jong ijat vem khat i pe tauvin. Tua ipi i bol be nalai diu ham ati. Hiche chungchang hi, i bol lou hi um tapoi e. Duty po jouse jong i sa chai tauvin. Kijotna hin le ipi hile i bol lou ti hi um tapon, ahivanga i thu hi tua hi kisei chen thei lou mong mong hina, ipi jeh mong mong ham ti pa hi. Tua i bol diu hi, adang hilou chu. A concept of buffer zone khu hatah suhhat ding. Buffer zone kiti hi, international country to country a buffer zone kikoi hin. India within state sunga buffer zone kikoina masapen hi chu. Hichun a proof chu ipi ham tile Manipur chu Kuki ho toh Meitei ho akikhen ve ti proof chu buffer zone hi chu. Hiche buffer zone hi khat touvin suhbei ding, suhmang ding ti jong i nop lou diu. Buffer zone, the whole concept of buffer zone chu i suhhat diu. Vannoi het dinga chu buffer zone um hi ve tau. Keiho umkhom thei mong mong kahi pouve. Chua chu keiho hi full separation kahiuvin, separate administration chu kamu lou kho ahi ti chu, hiche pa chu hatah a i bol diu. Chua chu volunteer a thingnoi hijongle, a buffer zone khu suhhat diu ahi. Ama Meitei hon chu khu suhbei ding tiu chu. A buffer zone concept mong mong khu ajah nom lou hin na. Hiche chu um tah le, hiche buffer zone um thei jong hi Pathen natoh ahi. Chua chu buffer zone khu hatah a suhhat diu ahi. Okay, kipa um in, tuna ban hung chai le hon. Sa i daloi hi, i mu mong mong diu hinam, i mu lou diu vale, i kisurrender diu tam ti kha hi mi khat in seiyin. Lhamonna ti ding ham, thu neocha hi na ga seipeh thei ding ham? The word surrender kiti hi, galsat ho dictionary a hi um jong umsah lou ding. Thuchang surrender kiti mong mong hi, i dictionary a umsah lou ding. Na jo le na jo lou thil chom hin gal chu kisat hita, sat na sat ding. Sat kita na sat, na lhu na lhu. Na, surrender ti thuchang hi eima dictionary a umsah lou ding. Achea chu, kasei tan, separate administration chu, Bible a Pathen in nalungthim pumpin Pakai tahsan in, nangma chihna maimai in kisong hih in. Nachihna lamlam a Pathen phongdoh ti chu. Achu lungthim pumpi uva itahsan uva le Pathen abol mo imacha umlou chu. Thil hi hung kihei hei thei chu. Hung kihei hei intin, hiche vang hi buffer zone jong umdan hi akikhen mong mong hi. International in jong, oh, hiche vang chu justifiable, legitimate demand hi intin tin. Um mo ding hilou chu. Chea chu, itahsan nau suhat u tin na. Surrender ding kiti thuchang mong mong hi, akom jong sei jong sei hi. Okay. Kipa umin. Jan hi vel a hung viral Pu Paolen Lal hin. Eiho, koimacha CSO hen lang Kuki Inpi hijongle Central langa lhai lhai te hiuvin. Eiho, igamsung uva hung diu, igamsung uva thu isei diu, ikihoupi diu hi atin. Hiche chungchang a hi nangman ipi nasei nom am? Ti chu alheng pat na chu, kum khat val jen hung kigenthei ta, ikilhei lhei jong chu koiman la appointment eipe lou na. Sanga chu bol diu, bol kibol tin khat ho hi u che chun lha thei leu hen. Chuteng le chu amaho hung uvin tin, ipi natiu tam, khuti tam ti hung sei na ve tau. Chua chu hon thilanga situation ki create thei lou a chu. Situation chu sem ngai chu. Amaho chu imu thei lou, en na thei lou, tou thei lou a lha thei ngai chu. Teng le chun amaho hung eu doh, dai poi kathi gam diu hitai. Adei hoi pi ham. Pi doh jeng ati thei ngai chu. Pharaoh lengpa chu um thei lou ta chu. Aleng inpi a upho leng lut toh, ui lut toh na. Khao kho hoi le, cha cha man, kathi gam sam pho ta, ti ta bang bang chu. Chi chu sem doh thei ngai chu. Achi dinga chu aman asei jong khu, kum hiti chan, kigenthei a, kithi a, thisan long a, India mi anei gel uva le hung uvin lang. Ipi natiu ham hung tiuvin ti chu, chong chu dia di chu. Achuti lou le India mi nei hi, hilou a, nei gel ham ti, tina hi na. Chua chu, chi jong chu thupi na hin, hoiche chu hile, Delhi chi hen lang lai chi jong le, hoiche chu hile, a solution um pa chu thupi kasa hi kin. Ama hung le, eiho chi jong chu langkhat chu, thil chu min kakoi in, hoiche lai chu hile, a solution um pa chu na. Chu pa chu thupi. Jan hi vel la, mama hung viral khat. Gollhang chapang mi ni akihouna khat. Lamkai ho hin duty jo atip ngam atam ti jong kha ahin sei in. Duty. Duty na. Ipi ta. SA sanga hi duty jo hi asei ngam ho hi tam ti tabang kha ahin sei hon in. Tua kei viewers ho hi chapang lang ngan ahi jin. Ahet khan thei ji pouve na. UT le separate administration, SA kikhitna hi na. Nan sei thei ding ham? Chu chapang thil hechen thei lou ho na. Thudoh ahin. Separate administration chu, a separate administration a chu, amin chu um ahilou chu. Separate administration chu either statehood ham, Union Territory ham. Chuteni chu um chu. Tua chu eiho ni sei chu direct a statehood chu kidal chu hai chu. Alhangpi a North East history hi veleu hen Union Territory hi masa uva chu uva chu statehood hi chu. Ahi chu chu ho chun separate administration not less than UT ti nau chu. Separate administration chu UT sanga neo hilou ding. TC jong kadei tapoi, Territorial Council jong kadei poi ti ni chu. Kicheh chu la chia chu. Union Territory hi teng le direct a chu Central in ei govern diu chu. Governor um in tin na. Chia chu eiho chu legislature with legislature tiu chu. Eiho, election kilhen nai pi ho um din na. Chi chu separate administration hi chu la. Separate administration chu either statehood or UT na. UT a pat na chu all ta statehood a lut thei. Oh, okay. Hethem jong i um ta diu kinem um in. Jan hi vel a hung viral hin chi chungchang thu chu. Gollhang chapang mi ni mi thum kihou hin. Ita lamkai ho hin, SA jo ida lou lam pi dang a UT po sei ham ti ta ka em sei u le. Cha chu UT le SA kikhitna pa chu ina ngai khom tauvin, hethem cheh diu kinem um in. Tun aban hung chalou hen, mi khat hin, ahin dong in. Eiho, Kuki society sunga, nam mipi sunga, i nam sung u hi, akitoh thei mong mong tapoi. Atin. Kitoh thei lou mong mong a hitia hi hung um jing ding hitam ahilou le, i hung kitoh thei diu ham. Chule i kitoh na diu va hi, ipi ti mipin pan i lah thei diu ham. Ti pa hi ahin dong in na. Hiche chungchang a hi neocha nan sei kit thei ding ham. Kitoh kiti hi i mindset hi a, i lungput hi a na. I lungput u hi i khel ni teng le i kitoh diu jeng chu. Eiho a hi, Pathen lungsetna chu, a bonding factor hi tam chu. I culture a jong, i pao le ham a jong na, kimat gam hita, i kilungto thei lou nau, i lungput u hi ipi ham tile phung politics pa hi na. Hichepa hi joh a kasei tan, hichepa hi i ngah teng le, akilungto sa kit chu. Mipi hin, akhatna hi nam koi ding, anina hi phung i koi ding le. Chea chu nam chu khangtou ding. Tua eiho hi kile butun chu, aphung achunga um a nam anoi a i koi jiu va hi chu. Ka lamkai ti ho jong chu, hitia bou i lamkai jiu va hi. Lungtona chu um thei lou. Tuin aban hung cha be le hon. Kuki te hin vangphatpi in, Kuki state ahilou le separate administration ho hi hung kimu hen lang le. Country hin muna thei ding lampi hi um thei dem. Khatvei zalen gam, pupa gam hi kikhen lou a ana cheng khom ihiuvin. Tu chung chun Kol langa kache jin, Kol langa i tohphau nau gam jong anop dan kaven. Manipur a jong gam nom jouse i tohphau hin. Chin langa jong chuti hin, chuta teng le Mizoram chu la, abeisa hin, Bangladesh lang jong. Hiche gam hi boundary hi akikai masanga hi gamkai khat in ihiuvin na. Tua hi vangset umtah hi British te hin ina suh lhasam nau, agalsat nauva, abol khah pen hi boundary akai uva, gam tum thum a ikhen pau hi, ithau hi kijedoh thei lou a ikoi u hi. Ahin kamu hi, Pathen hin hiche lenggam hi avel a hi atundoh thei kit ding in kamu in. Ajeh chu imu umnauva hin, Kol langa jong gal umin, chulai jong gal umin, Bangladesh lang Chittagong Hill Tract a jong gal umin na, Chin langa jong gal umin. Hiche sese hi, hiche gal hi, Kol hon jong anjo a, eihon jong ijo uva, lang langa ijo soh kei teng le, kei mudan a vang hi, eiho hi, chamlhat sa hi ve kati chu. Ajeh chu tunia, Meitei hon ipi jeh a, Manipur Naga ho hi, agin uva ajao ham. Nagaland ho jeh chu. Tunia Manipur a eiho hi min in ginna diu hi Kol langa i touphatna gam sese u khu eiho vaihopna hung hi ding na. Ajeh chu i touphatna sese u khu a, sum kot jing hi chu. Sum kol kiveina entry point, business entry point jing hi chu. Khu i toupha diu. Hilai ho kisu lunghan le khulang ho hung lunghan le en ngol diu ti min an nei teng le, hilang ho jong min in ja diu chu. Hiche tabang khat hi ahung umdoh thei teng le, i nam hi avel a hi, hung kitungdoh in tin, mi ja thei, mi gin thei hung um diu hi. Hiche pa hi, aboi tah khat vang hi, hiche gam thum a i nam hi apuihoi thei ding khat na. Lamkai i neilou pau jeh a kasei bang, hiche vang chu, hiche hi i boina pen u hin. Country kiti hi, hiche vang chu, kasei thei pon. Country chan hi jong le, i um umna uva chu, Burma langa um hon, Burma, noptah min tet uva, Burma a umna sung uva chu, amaho state hi ding. India umna vang chu, eiho state hi ding. Bangladesh a um ho state hi ding na. Hiche chu eima own state i nei teng le, hiche chu country khat tabang sa chu la. Achu langa ho lhahsam le hon i backup thei, eiho lhahsam na hon i backup thei na. Gamkai khat na vel a thah beh a map redraw kibol ding vang chu, keima, ipi ham, keima, reasoning toh, keima hina vang chun, hahsa dingin kamun. Ahivang Pathen in thil abol teng le vang ima ahimo um poi na. Kipa me, tuna ban hung chal kit leu hen. Ipi ati le CBI le anai ho hin. Amaho, igalmi ti ho, bolkhel ho hu, kihetmosa tah um jiuvin, gasei dingin, numei ni jong le cat parade in akijot sah uvin, apui le le uvin, kichepna anei uvin, chule, jan hi vel a hilai a, isopi pasal teni, Phaileng mol a isopi teni, abol nau jong asat tal tal uvin, akhot pou thing pou a, abanpi uvin. Ahivang a hiche ho tabang ho hi, ana le CB hin seikham jong asah lou hin. Ahivang a eiho hi, ipi ham khat iga bol uva le, amaho hin eiho hi, eimat kigot le le u tabang khat aum jin. Hiche pa hi na, nan sei thei dem, chomlam tah na. Isumil lou diu khat chu, CBI hen lang NIA hijongle. Amaho chu hung lutna thil hung mo bol bol thei hipon. A state government chun request abol ngai chu. CBI hen lang NIA hijongle na. Amaho tipna dungjuia chu amaho hung jiuva, amaho abol diu doh chu kibol hin. Tua eiho chung uva NIA hen lang CBI ho asuse uvin khat ho adon poi tiu jong hi. Hiche hi, lheng pan asei chu government chu amaho tu chu la, government amaho tu a amahon. A government chun, existing government chun amaho chu akou uva, thil abolsah hin, hiche chu lou thei lou, eiho dinga chu, chomchou chunga chem ahiuve. Ati tabang chu um ahin, hiche pa chu hetthem ngai. Ama, a real case a chu, NIA in jong chapma state government dong lou a thil abol jong chu um nai. Hiche tabang chu tam lou hi. Gasei dingin tu chunga amaho UNLF a member ho hung mat ho bang chu chu le, NIA in amaho, thusah tah chu hung bol state government dong lou a chu na. Hiche tabang chu tam lou hi, ahivang a chu thil kiti hi Central in thil abol nau state chu concern abol cheh chun abol jeh a chu, hiche tabang chu eiho chunga chu, um hi ti hiche pa chu isumil lou ding hi. A central government chu eiho chunga, ipi ham, discrimination anei chat jong chu hipon tin state government in, request abol dungjuia chu chat lou ahi jeh a hiche pa chu hetthem jep u ngai. Itup u le idoi u la kibang. Ahivanga central langa lekha ithot ding u le, min chom cheh a ithot ji pau hi, nangman ipi hiche a hi seinom nanei em na? Tu tadia hi min chom cheh a kithotna vang chu kaha het pon na. Amasa, lou thei lou a chu, ipi platform chu mang jong leu hen, a Zomi mang hen lang, ipi mang jong leu hen, a Kuki chu pan lou thei lou chu. Zomi group themkhat in US a ipi ham, politician ho khat koma, Zomi, Zomi tile, Manipur a thilsoh chu Kuki toh Meitei lou ham ati chu na. Hiche tabang banga chu, ipi platform chu mang jong leu hen, a Kuki mina chu chi thotho hin, tua chu a Kuki Zo mina chu, memorandum hen lang ipi jong le lekha chu kipe jing hi. Khatvei nationwide rally bol jong chun, Zo United minin, rally kibol, ahivang memorandum chu Kuki Zo mina na. Kipe lut thotho. Okay, kipa min. Nam thu lang chu question chu chomkhat chu hitan chun bih khat in ga ngai hitin. Tu hin mi khat hin, nangma personal life chungchang thu hin ahin dong in na. Ahet nom in. Namin tah ipi hi a chule ji nanei tam, cha ijat nanei tam, ahilou le, education lampanga hi qualification ijat chan na ham, ijat nahi tam ti ho jong ahin dong in na. Nangma self introduction ti dam chomlam tah a, achaina lang kon hijongle nan nei thei ding ham? Kamin tah hi Jamkhojang Misao ahin. Kei kaji nei tan, cha thum kanei in, pasal thum kanei in. Hiche pasal thum ho hi ken kanam kangailut bang banga ahin ngailut diuva hi ka train ahin. Hiche tabang banga hi minu mipa jousen, ichateu nam angailut ding pa hi train diu hi kadei. Ijat nin ichau galolhing jongle nam angailut lou le panna bei hi. Mi masa, IAS masa ho, chuti teng le IPS masa hon achateu nam angailut sah ahiuvin. Tunin nam a dinga phachom lou ama jong ipi hung kihe deh lou. Chua, adia city a um ho kaga challenge nomna chu, city a i um uvin, ichateu, apu apa min iputsah uvin, min chom in ikou uve. Ipi jeh a apu api min naputsah a, min chom a nakou ham na. Min u hi identity chu. Achu min lhingin, Kol hon akou ham iti ho hi kilepna neilou ding. Min lhinga hoitah a kou diu. Chuti teng le ipao hi phatah a thosah diu. Khantouna dan in ila uvin, ichateu English in ihou uvin. Ipao hetsah talou piu chu. Amin jong achom, apao jong helou chun, anam iti an ngailut ding ham, nu le pa te. Chithah pen gel u te. Pao het chu ase poi. English pao he hen, Kol pao he hen, French he hen, na, Spanish he hen, akhoh poi. Ahivang apao vang chu patah in athosah thei ngai. Mizo ho iphat jal nau chi. Mizo ho chun pao dang chu thupi nante va pao chu khatna koi teitei chu. Tunin khangtou dan hi ikigel uvin, iki standard sah uvin, ichate English ithosah uvin, ichi le, eipao eiho le hepouvin. Chutabang chun iti anam an ngailut dem na. Tunin langa um sese nam pao natho louva, nam an ngailut lou le, nam khankho chu hoilai um deh ding ham. Chulanga nam akisuh lou ni le nang jong ipi nahi deh ding ham. Identity bei nam chu iti thei dem na. Chua chu, kei vang chun, kachate hi khat le nin, allies koi ding tin, no. Kachapa lenpen Tongvanglen, apu min, alo hin Khaitong Tongvanglen. He has to be called Tongvanglen, even in his school. A-o jon patan akou ve. Abana pa Hougunmang. O jon patan Hougunmang tin akou ve. Aneopen pa Lenjagou. Lenjagou ta chu min akou thou chu. Kou hai adu da te kilepna neo hi. Nang le nang nam suse nahi chu. Hia chu nu le pa tamtah thah ben. Chi platform manga hi avel a request kan bol. Ka nam ka ngailu nati uva le nachateu pao hetsah uvin na. Amin nin patan kou ve. Hichea chu identity kisuhset ding poi. Chule qualification level a chu kei, kum 5 bep kahi a hi kapa hi ana um tapon, kapa hi haosacha ahin, pastor na ana tongin, eimi society a Bible sim masa loi hin, Ngulhou Bible College a ana simin class 8 chan, lekha secular langa class 8 chan ana chai in, amaho khang class 8 chai ho chu lekha them mong mong hin na. Kapa hin future hi ana mu jin, thil ho hi na. Thil musao tah khat ahi in. Ahi man matah idalhah hi, kei lekha ahi ding bang kan sim pon. Lekha kan sim hi, genthei tah kan sim hin. Ajeh chu kanu hi, kapa ana fel val jeh chun kanu hi, just mere housewife ana hi in. Ama jouse kapa ana bol, kanu chu insung mi numei mai ana um le kapa in phat lou chang in dalhah le kanu chunga pohgih jouse hung chu ama dinga chu hah ahin na. Chun lekha kitup tan kana sim thei poi ahivangin, kei hina a khat hi ipi ham tile, khatvei kakigel lhah le, I am very determined. Lekha kana sim jou pon, mi na rice mill a chang kana tangin jingkah nilhah ka tuition kakilon, lekha 10 kasimin, 12 kan chai in na. Pathen lungset chun, ka class a koima noi jong kapang deh hin, akhatnan kahung pang jingin. Chutah teng le, kana lunglutna chu maths toh science hi kana lunglut in. Ka lunglut val jeh chun ka in jong hi kana hal lha deh chan in electric experiments kabolna in. Lekha chu, ka class a chu first a kahung jing jeh chun kanu chun genthei tah in pung khat eina chohpeh in. Chulai tah chu HMT ache lai tah hin, chabi kipe ho hin. Ipi jeh a chu hiche pung hi phatcha thil a kotoh chet chet ham ti hi kana det ma. Achu kahonna experiment kabol le kapung kasutse deh na. Kasut chan deh hin. Kanu lunghan dan khu ahipon. Maths kana lunglut in, chule science kana lunglut in maths jong chun kakloi hon in a class 10 chun, in a eikakou jiuvin maths eikihilsah jiuvin. Lekha kana bol thei jeh a chu ka oja hon class 8 na pat a direct a matric eina pehsah uvin na. Hichu oja hon abol khel la, abol khel len pen khat na kamu e. Class 9 sim lou a 10 direct eina bolsah uvin. Hiti chun lekha kan simin, ka lekha sim thanop dan chu ajeh jang umlou hin. Abang kom le kapa umlou kapun ajeh in, ajeh chu kapan education na pohnat dan chu. Keiho kiu hilou, khosunga lekha sim jou lou ho ana gel khoh jeh in na. Ana tilkhou jeh in. Hichi chun mi tamtah ana tildoh in, lekha simdoh in service neina um in. Mon tu hin kipa thu sei uvin. Chutabang ma kei jong khangdong ho lekha sim hi kapun ahin. Hiti chun college jong kakai jou pon, DM College a kana kai in, first year hi kitup tah in kana kai in. Ahivangin phatah a class a, tunia topic kila ding pa in a phatah a kasim a class kaga jao le, oja ho kan sit kha in na. Aden Meitei ho English ho chu, meten, non-meten, any man kiti ho chu kana hethei pon. One, two, three jong ai kiti ho chu. Ana kithei ji pan cha chu, nangho hil sangin kan kasim na, kahet atam jo information na. Ti ji chun, phai a, i family in ei support jou lou chu khat nahi na. Chi chun kana ngai oja, private oja kana bol in. Graduate kachai jou hin, kaloi hon master abol pai uvin, master ahin chai hin, kapon na lheh jeng in. Ajeh chu ken kaban kasim jom jou lou hin na. Kum 11 jou hin MSW kaga bol in. MSW hi 2012 hi diam. Achun kachai in. Chua pat na chu hita hi, social work lam a kong kipia na. Pathen eikouna jong hi in, doing God's ministry through social work hi keima chepi hi. Mi khat, agilkel khat chu Pathen tahsan in kagati chu bei hilou hi. Agilkel khat chu bu kapia Pathen na ngailui kati le chu chu ama dinga chu accept bei hi. Hichu kei chepi hi na. Lekha sim jou lou khat. Tuna lekha simna ding kiboipi a sim jou ahile, mihem khat chu vangam toh kinaisa hi kati. Chuchu kei boipi hin, chuchu bol jong kibol jom in, akiche jom jing in Pathen jong eilhonpi jing e. Kipa me. Ahile tuni kho a, tuna dinmun chan nahin phah jou theina hi koi jeh ham? Akhatna hi number one Pathen jal hin na. Pathen in eikouna kichehsah hin, I don't doubt. Kei vang chun Pathen in Bible a eihoupi nau vang chu kichehsahna katahsan a kachepi in, chutoh lhon in Pathen kachunga natong in. Anina hi kanu jal hin na. Kanu hi, kapachatna hi taogut mi hin, jankhang le thou a chate dinga tao hin. Ataona hi, chule jingkah matah hoina tao jing khat hin, tuchan jong ataona lai, ama taona jal hi chan kapah hin. Athumna hi, kaloinu jal hin na. Kaloinu hin, kei natoh jal hin, aman jong ama natoh government service hi sacrifice abol a. Lai hi katoh khom hin. Ama central service hin, so kadalhah uva lai hi, min sei le Saikul gam hahsa pen ati ding hin, ahivangin lai muna hi, kabusah uva tia hi, panpi ngaicha ho kipanpi na. Kithopi ngaicha ho kithopi. Chuchu hi tua, tuchan a Pathen eipui na. Okay. Kipa men tuna ban hung chalou hen. Hepu, Pu Hejang, nangma hi inam sung uva hin lamkai luboh pen hile chun, ipi ti nanam mipite hi napuihoi thei dem, napuihoi dem ti khat aum in na. Hiche hi nahin sei thei dem? Akhatna, Mosi chu Pathen toh ana kilhakang pon na. Pathen toh kilhakang lou hela hi, nam pui ding dan hi Pathen dong puma hi, nam hi kapui ding hi, neidoh dan hile lamkai lenpen khat chu um taleng. Anina chu, thingnoi party chom chom a um jouse hi, alou theilou a chu eiho context a chu thingnoi neilou khoh jeh chun, party chom chom a um ho jouse hi khatna hi umna ding kangaito ding. Party khat a umsah ding hiche chu thingnoi in CSO chu athu thua lo ding lou. CSO joh chun thingnoi joh chu, chekhompi ding. Policy planning ho jouse chu semkhom ding. Athingnoi joh chu, CSO policy planning ho subulhitna hi apanna ding hi ngaito ding. Khat ahin. Thumna chu, lamkai khat hileng. Tu tadi dinmuna separate administration idal pau hi. Ipi dinmun jongle muna teitei ding hi tohgon kanei ding. Chutah tengle, kagel khoh ding pen vang chu number one, economic hi nasatah a hi, suhhat ding. Ajeh chu economy hi ahoi tengle, thil dang jouse hung hoi hi. Economy hoi tengle education hoi in, economy hoi tengle health sector hoi in, economy hoi tengle livelihood hoi in, economy hoi tengle, ipi ham, development ho jat jat um thei in. Chua chu economy hi, tu dinmuna chu economy hi, eiho hi, sumkolveina kot jouse a Pathen in eitousah pau hi chu hi, ahithei chan a eiho nampi khantouna ding le phatchomna ding ahi bol ding. Chuti lou a chu, inam pumpi hin, kingaina ding dang umlou ahin, Pathen a hi kingai ding nam hi, a Pakai, a Pathen Pakai hi kha nam mite chu anunnom e kiti lai khu hiche nam Pathen nei nam mite ahi ding pa hi kaha gelkhoh pen ding. Ok, thudoh jong ahung kichai tan. Hung sot lheh jongle, tuni kho Pu Hejang Michao toh kihoulimna, mipi a kona, lung opkaina neiya thu hin dong ho. Tuni kho nalung u jong alhai tah ding kinem umin. Ipi pi hinle tuni kho a hiche kahung kihoulimna, hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Mabana inam sung u khantouna le mipi kilungtona le, Pathen in ilunggel uva thu ahin seina ding himai jing tahen lang, ipi pi hinle kakihoulim honna hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin mangpha.